די ערשטע מאל האב איך געטרינקן אלקאהאל איז געווען ווען איך בין געווען זיבן יאר אלט. וויאזוי ווייסט מען צו איינער האט א mental problem? זאכן זענען געשען אין מיין life, און ס'איז געקומען א point ווי איך האב עס שוין נישט געקענט אויסהאלטן. מענטשן האבן אזוי מורא, זיי ווייסן נישט וואס גייט ער רעדן, וואס גייט יענער זאגן. מיין וועג האב איך געטרייט פערציג יאר, און ס'האט נישט געארבעט. ביסט געווען אויף אלקאהאל twenty four hours? ס'רייסט שטיקער אינעווענדיג, דו האסט נישט גארנישט, האסט אויסגעליידיגט דיין טאטע, האסט אויסגעליידיגט דיין מאמע. ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס זיי זענען perfect, גארנישט איז נישט קיין פראבלעם מיט זיי. די idea פון gambling נישט מאכן געלט, די idea פון gambling איז פארלירן געלט. so די קאסובער רבי האט דיך געפושט צו עפענען דיין rehab center? קענסט רייכערן weed דינסטאג און דו קענסט משוגע ווערן צוויי וואכן שפעטער. אלקאהאל איז א נארמאלע זאך, מענטשן קויפן. דער איז די פראבלעם און יענער איז די פראבלעם, דו ווייסט אבער נישט דו ביסט די פראבלעם. ווער זענען געווען די פאר מענטשן און וואס איז געווען די conversation? א מענטש וואס וויל זיך באמת העלפן דארף האבן ביטול, מען דארף surrender ן. זעמיר צוריק מיט א פרישע episode, אונז האבן היינט א מורא'דיגע guest, ס'איז א episode וואס מען דארף טראכטן פאר מען מאכט אזא episode, און מען דארף פארשטיין פארוואס מען וויל עס טון און פארוואס ס'איז א important topic, און sometimes ווען מען טראכט וועגן דעם קומט ארויף like אפשר זאל מען עס נישט מאכן because די און די זאכן, יו נאו, קען זיין קינדער גייען אויסהערן, קען זיין certain מענטשן דארפן עס נישט הערן, און ס'ווערט אזא גאנצע אזא back and forth, וואס לוינט זיך יא, וואס לוינט זיך נישט, און נאך אסאך טראכטן און דורכרעדן מיט אנדערע מענטשן, האב איך decided אז אונז גיימיר עס anyway טון, because די goal פון די episode איז איין זאך, צו מאכן מענטשן בעסער. און יו נאו אסאך מענטשן קענען אריינקומען זעהן סתם וואס טוט זיך און הערן און וויסן און טראכטן, אבער די אמת איז אז יעדע מענטש וואס גייט קומען הערן אזא episode, גייט קומען הערן אזא episode צו פארשטיין מער אנדערע מענטשן, צו האבן מער אהבת חינם, און פארשטיין אז ס'דא מענטשן וואס זענען אנדערש ווי certain מענטשן, און יו נאו instead פון אוועקגעבן אלעס פארדעם, let's jump right into the episode. so היינט האמער אונז א איד וואס הייסט נפתלי האראוויץ, ער וואוינט היינט אין פלארידע לויט ווי איך פארשטיי, און thank you for coming on. Thank you פיני פארן געבן די opportunity פאר די פאדקעסט, און איך האלט עס זייער וויכטיג צו מאכן אן awareness, יעדער קען זיך העלפן, און מען דארף נישט ווארטן לאנג, מען איז שוין אין האספיטאל, ווילאנג מען hit שוין rock bottom, מ'קען, די אלע זאכן קען מען avoid ן, מיט דעם בין איך זייער happy איך בין דא. אונז האבן שוין היינט די luxury צו travel ן די וועלט, אבער צו travel ן אלס א חסידישע איד, דא איז ווי די פראבלעם הייבט זיך אן, ס'איז obviously נישט דא קיין איין airline וואס פארשטייט אדער care ט בכלל וועגן אונזער needs. חוץ אל על, אל על Airlines איז די איינציגסטע וואס פארשטייט צו אונזער community, און ווייל זיי ווילן אז אונז זאלן נישט דארפן suffer ן אדער compromise ן די standards פון travel, זענען זיי ארויס פון זייער וועג צו upgrade ן זייער גאנצע experience פאר אונז. זיי האבן צוגעלייגט א official מנין area, זיי האבן געלייגט טעפלעך ביי יעדע sink, ארויפגעלייגט screen protectors אויף יעדע screen פאר שמירת עיניים אז מען זאל נישט זען וואס אנדערע מענטשן watch ן, uploaded שיעורי תורה מען זאל קענען ווייטער אנגיין מיט די טעגליכע שיעורים, און יא, אפילו אונזער פאדקעסט Latest Talks איז דא אויפן flights אז מען זאל קענען watch ן גוטע quality כשר'ע אידישע entertainment בשעת מען פליעט, פאר די לאנגע שעות, און פארשטייט זיך כשר'ע עסן, כשר'ע וויין און נאך אסאך אנדערע זאכן, ווייל ווען מען פליעט קיין אדער פון ארץ ישראל, זענען די קליינע details דאס וואס טוישט די גאנצע experience, so נעקסטע מאל דו travel סט, ווייס ווער ס' care ט פאר דיך, פלי אל על. ווארט א second פאר דו גייסט צוריק אריין די episode ווייל כ'וויל רעדן וועגן אונזער prime time sponsor United רפואה HealthShare, זיי זענען געווען אויף episode 56, און דער וואס האט אויסגעהערט די episode ווייסט אז זיי האבן גע save ט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, וואס האט געהאלפן save ן individual families אויף אזויפיל ווי 30 טויזנט דאלער א יאר. אויב דו ווילסט אביסל perspective ווער United רפואה איז, אויב דו האסט א bill פון די האספיטאל וואס קאסט דיך 150 טויזנט דאלער דארפסטו נאר באקומען איין חודש 15 דאלער פון 10,000 members און דיין bill איז covered. so א טאטע מאמע מיט פיר קינדער וואס איז א family פון זעקס, צאלט נאר four ninety nine א חודש מיט ווייניגער איבריגע out of pocket medical expenses און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער האספיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטערס מיט הויכע reimbursement rates. so גיי רוף United רפואה היינט אויף nine one four nine zero eight three three zero zero אדער visit זייער website אויף unitedrefuah dot org צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין family און ביים mention Latest Talks אדער ווען דו לייגסט אריין די promo code latest ביים אויפסיינען גייסטו באקומען א הונדערט דאלער Visa gift card ביי דיין דריטע חודש membership. Okay, אונז זעמיר צוריק פון די ads, please זאג אונז די advertisers, די advertisers צו די קומענדיגע advertisers פון א פריערדיגע episode, די episode, אז דו קומסט אין Latest Talks אז זיי זאלן continue ען צו advertise ן און וויסן אז מענטשן הערן עס אויס און זעען עס און ס'טוט אויף פאר זייער companies, און אויב דו ווילסט אונז support ן. און מאכן אז די פאדקעסט זאל ווייטער קענען אנגיין און ארויסקומען מער אפט מיט גוטע guests אזוי ווי די episode, sign דיך ארויף אויף אונזער Latest Talks Plus program, latesttalks dot com forward slash plus, nine ninety nine א חודש, אדער אונז גיימיר מאכן א bar, hopefully גייט עס שוין זיין available ווען די episode קומט ארויס, ווי דו קענסט אריינלייגן any amount אונז צו support ן, צו דו ווילסט א הונדערטער, 200, 500, טויזנט, 100,000, 200,000, ניין ס'גייט נישט דורכגיין, אויב איינער וויל שיקן 200,000 דאלער זאל קודם שיקן א אימעיל, אבער די point איז אז ביי support ן די program קענסטו inspire ן אסאך מענטשן מיט דיין געלט וואס דו support סט די program מיט. Okay, אונז זעמיר דא, let's let's break the elephant in the room here, אונז האבן דא יודי מאשקאוויטש, ער איז געקומען זיין אונזער guest host פאר די episode, כ'ווייס נישט קען זיין אין די future נאך אנדערע episodes, ער איז lately involved אין די back end אין Latest Talks, so thank you יודי for coming on. Thank you for having me. און hopefully גייט עס זיין א amazing episode. Okay, לאמיר אריין jump ן straight into די episode. נפתלי האראוויץ, כ'ווייס דו האסט א story, כ'ווייס אסאך מענטשן קענען דיך, און you're a famous guy. אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט אין introduction אז כ'בין געגאנגען פרעגן you know certain דעת תורה וועגן די episode, וואס זיי האבן מיך געבעטן איז איין זאך, אז because אסאך מענטשן הערן עס אויס זאל מען זיין מער broad אין certain subjects וואס פעלן נישט אויס אז עס זאל זיין אין די public eye, אבער אין general זאל מען יא רעדן פון די אלע topics because ס'איז וויכטיג, it's important, און ס'איז געקומען די צייט אז עס זאל מער נישט זיין באהאלטן אונטער די פארהאנג און מען זאל עס actually ברענגען ווי מען זאגט to the forefront, צו די עולם און מען זאל וויסן וועגן די subject, so פאר מען גייט אריין צו anything אויב דו קענסט דיך introduce ן פאר מענטשן וואס ווייסן נישט ווער דו ביסט און זאגן דיין story, I think that's a good start. יא, שכוח פארן introduction. יא, מיין נאמען איז נפתלי האראוויץ, איך איך בין געבוירן געווארן אין וויליאמסבורג, געלערנט אין סאטמאר. מיין זיידע האט א שול, ער רופט זיך מעליצער רבי, איך האב ניין siblings, average נארמאלע לעבן, געגאנגען אין חדר, Throop Avenue, דורכגעגאנגען די סיסטעם, mostly א happy קינד, נישט קיין major traumatic events, און אזוי ווי ס'איז דא א issue, אונז זעהן מיר היינט איבעראל, אז דער עולם יעדע שמחה ווי מ'גייט ווי מ'שטייט מ'טרינקט, so איך בין א קליין יונגל געגאנגען צו א ברית פון א cousin און מ'געט די נאמען דארפן קליינע קינדער טרינקען, איך האב דאס זייער ליב געהאט, איך האב דאס די ערשטע מאל האב איך געטרינקען אלקאהאל איז געווען ווען איך בין געווען זיבן יאר אלט. וואס האט עס געטון צו דיך? קודם כל ס'מאכט buzzy, ווייסט וואס כ'מיין? און ס'מאכט רואיג. רואיג. ס'איז א medicine. ס'נעמט אוועק די anxiety, ס'נעמט אוועק אלעס. און כ'האב עס נישט גלייך געזען, נישט אזוי ווי כ'האב געוואוסט וואס וואס ס'טוט מיט מיר, but כ'האב געהאט א גוטע feeling. און איך קען פלעג אלעמאל ווארטן קוים ס'זאל זיין די נעקסטע ברית. כ'האב געזאגט מיין טאטן, you know ווען איז די נעקסטע cousin's ברית, מאך sure, איך דארף נישט גיין אין חדר דעמאלטס. קומען געבן די נאמען, איך בין שוין געשטאנען דארט אין די רייע, צווישן אלע אייניקלעך, געכאפט א געכאפט א sip. דאס איז געווען מיין ערשטע introduction צו אלקאהאל. דו האסט געפרעגט ווי איז אליהו הנביא די טאג? איך ווייס נישט איך האב געפרעגט but איך האב געוואוסט איין דו זאך. האסט אים גע follow ט. איך האב אים גע follow ט יא. און דאס איז געווען מיין ערשטע introduction, ווען איך ווען I'm looking back. און נאכדעם פארשטייט זיך, כ'מיין מ'ווערט אז מ'זעט מענטשן טרינקען, מ'זעט יעדע שמחה מ'טרינקט, און און דו האסט עס ליב, develop סט א taste פאר אלקאהאל, פאר any אלקאהאל. ס'איז זיין וויין, ס'איז זיין בראנפן, ס'איז זיין anything. Most קינדער ווערן probably excited קענען טרינקען אלקאהאל. עס קומט צו cigarettes, אלקאהאל, די אלע זאכן. יא, זיי זעהן, ווייל זיי זעהן, זיי זעהן די טאטע טרינקט, מ'זעהט עלטערע מענטשן טרינקען, ווילן זיי נאכטוהן, די זעלבע זאך מיט ציגרעטלעך. קינדער זעהן די עלטערע מענטשן רייכערן, זוכן זיי א ציגרעטל. כ'מיין יעדע קינד האט ליב צו גיין אלס קליין קינד, okay, try ען צו אויס figure ן די ציגרעטלעך situation. זעלבע זאך מיט אלקאהאל און אנדערע זאכן. און אויך קינדער טוען אלעס וואס עלטערע מענטשן טוען, זיי קוקן, זיי זעהן וואס די טאטע טוט, מ'זעט וויאזוי די family, מ'זעט וויאזוי די רעבעס, anybody, try ט מען נאכצוטון, מ'טרייט עס אויסצו figure ן, די brain וואקסט, you know. שוין, געווארן עלטער, געגאנגען אין ישיבה, און דעמאלטס הייבט מען אן, די ישיבות היינט איז זייער accessible, טרינקען איך האלט ס'איז א mistake, איך האלט ס'איז literally poison צו געבן פאר קליינע בחורים אלקאהאל, פון 16 ביז 25, 26 years old, דעמאלטס ווערט די מח developed, און ווען דו געבסט א מענטש אלקאהאל, מאכט עס א delay, און ס'איז. און די מח ווערט נישט אזוי גוט developed, ווייל ס'איז מאכט ס'איז א mind altering זאך. אלקאהאל וויאזוי ס'ארבעט אין any form of substance progressed, ווייל דו build סט up א tolerance, דו קענסט טרינקען איין גלעזל, נאכדעם קענסטו שוין טרינקען צוויי דארפסטו א צווייטע גלעזל צו קריגן דעם buzz, צווייטע גלעזל העלפט שוין נישט, דארף מען האבן דריי גלעזלעך, קענסט זעהן זייער זכירה ביי קידוש, זיי מוזן אריינרוקן פינף זעקס גלעזער זאלסטו כאפן א שטיקל ריק, ווייס איך. און ס' progressed ס' progressed, כ'האב געעפנט א ביזנעס, כ'בין געווען גאנץ, כ'האב מצליח געווען, און כ'האב אלעמאל ליב געהאט די אלקאהאל ווייל ס'האט מיך, ס'איז געווען א medicine, ס'האט מיך געמאכט רעדן, ס'האט מיך געמאכט social, יעדע מענטש קען זיין social, יעדע מענטש האט עס אין זיך, אבער וואס די אלע medicines טוען, די אלע אלקאהאל, אלקאהאל איז א medicine, ס'איז נאר א medicine מיט problems, און במשך אין די יארן, איך האב געטרינקען מער, ס'איז געווען צייטן איך האב געטרינקען נישט אזוי סאך, איך געדענק נישט פונקטליך, אבער במשך די יארן האט עס אנגעהויבן progress ן, as life gets lifey, האסט משפחה מיט קינדער, ס'איז דא פראבלעמען אין ביזנעס, הייבסטו אן מער און מער טרינקען, דו ווערסט dependent אין דעם, דו דארפסט עס האבן. וואס געשענט מיט אלקאהאל, any kind of substance, וואס א mind altering זאך, דו מיינסט דו מאכסט גוטע decisions, דו מאכסט נישט קיין גוטע decisions. הייבסט אן צו מאכן impulsive, compulsive behaviors, impulsive decisions, דו ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט דיר, דו מיינסט דו ווייסט, but ביסט נישט דא, הייבסט אן fight ן מיט מענטשן וואס דו ווילסט נישט אפילו, און דאס קען lead ן פאר אסאך פראבלעמען. so איך וויל פארשטיין א זאך פאר מען פארט אריין, קודם כל דאס איז נישט קיין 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 medical advice, דאס איז אויסצושמועסן די topic, but איך וויל וויסן פארוואס דו פארלייגסט זיך דווקא אזוי שטארק אויף אלקאהאל. ווייל אלקאהאל איז זייער accessible, ס'איז legal, און איך האלט דער עולם כאפט נישט וואס גייט פאר, דאס איז poison. so וואס כאפט נישט די עולם? דער עולם איז נישט educated אז דאס קען, אז אנהייבן טרינקען אלקאהאל און ווערן dependent אויף אלקאהאל קען זיין א קען זיין א פראבלעם down the road. דו קענסט דו קענסט ווערן addicted, טאמער איינער האט א addictive personality איז עס א פראבלעם. איך זאג אלעמאל, you know, די ערשטע מאל ווען מען טרינקט איז עס fun, די צווייטע, און נאכדעם שפעטער איז עס fun מיט problems, און דען איז problems אליינס. so וואס איז געשען? אלס בחור האסטו געהאט א פראבלעם אדער אלס בחור האסטו עס just געטון פאר fun דא און דארט? fun. fun סתם, דו ביסט נישט געווען addicted, דו ביסט נישט געווען any any major זאך. ס'הייבט זיך נישט אן גלייך, ווייסט איך מיין, מ'הייבט אן טרינקען באטלעך און באטלעך, און מ'הייבט אן, דו ווערסט dependent אין דעם, דו דארפסט אויפשטיין צופרי, דו דארפסט האבן א באס, דו גייסט צום שול, דארפסט האבן א שטיקל לחיים. עס קומט א progress, און איך וויל, קודם איז עס זייער אסאך fun. און יעדע drug אויך, דו נעמסט עפעס, פילסט מורא'דיג גוט, wow, איך פיל אזוי גוט, מיינע פראבלעמען זענען אוועקגעגאנגען, איך קען רעדן, איך קען קומען, איך קען גיין, מענטשן drive ן בעסער, זיי רעדן זיך אזוי איין, but ס'איז א פראבלעם, לערן אריין, ווייל דו ווערסט addicted צו דעם, און ווען דו ווערסט addicted, טויג עס נישט. רוב מענטשן וואס מאכן קידוש אויף א גלעזל וויין, זיי קענען אפילו נישט אויסטרינקען, ווען טאמער איז ער נישט קיין addictive מענטש, ער מאכט קידוש אויף א גלעזל וויין, ער טרינקט אויס אביסל פון די גלעזל וויין, רוב רוב מענטשן לאזן איבער האלב אפילו. און דו גייסט ארויס עסן אין א רעסטאראנט, וואס איינער וואס טרינקט נישט קיין סאך, איינער וואס איז נישט alcohol dependent, ער וועט נעמען א, ער וועט דורכגיין א גאנצע נאכט אין די רעסטאראנט, ער וועט דיך, ביי די time דו גייסט אוועק, וועסטו זען ס'איז נאך דא אזא האלבע גלעזל אביסל איבערגעבליבן. איינער וואס איז אן alcoholic, איינער וואס האט די alcoholism, איינער וואס האט די ism, ער וועט אויסטרינקען, קודם וועט ער אויסטרינקען די וואס ער האט איבערגעלאזט, און נאכדעם וועט ער האלטן און בעטן נאך גלעזלעך. נאכדעם גייט ער אויסטרינקען מיין גלעזל וואס איך האב ניטאמאל אנגעהויבן טרינקען. so, so דאס, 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 דאס הייבט זיך אן ערגעץ. so מ'דארף זיין, מ'דארף האבן אן awareness. בחורים אין ישיבה, קליינע קינדער, די טאטעס, די טאטעס וואס טרינקען אסאך, די קינדער זעען אלעס. קינדער כאפן אלעס אויף, מ'כאפט נישט אנפאנג, אבער די קינדער זעען וואס די טאטע, יעדע זאך, אפילו די גאנצע התנהגות, די קינדער, קינדער כאפן, קענסט נישט זען אויב די קינדער כאפט עס אויף, אבער אלעס ווייסן זיי, זיי זעען אלעס, זיי ווייסן אלעס, so טאמער איינער זעט זיין טאטע טרינקט, אדער זיין רבי טרינקט, די גאנצע ישיבה טרינקט, peer pressure, און טאמער האט ער אן addictive personality, גייט ער האבן א פראבלעם later on. ער גייט גיין צו אלקאהאל, אלקאהאל וועט נישט ארבעטן, וועט ער גיין צו drugs, ער וועט אנהייבן צו רייכערן weed, marijuana, און דאס קען lead ן פאר אסאך פראבלעמען. so איך האב א question פאר דיך, ווען די קוקסט אויף די situation יא, ס'איז דא אלקאהאל all over, obviously די אידישע religion, איך האב געהערט א episode פון פשוט פשט מיט די הערצאג ברידער, זיי זאגן די אידישע religion איז amazing, ס'איז די איינציגסטע religion וואס require ט דיך און מאכט דיך דארפן צוקומען צו אלקאהאל. ס'איז איין זאך וואס איך זאג אלעמאל ווען איך רעד, there's one good thing איך זוך, אונזער אידישקייט, our religion requires one thing וואס איך זוך נאך religions should adopt. ס'איז די איינציגסטע religion וואס מ'דארף טרינקן וויין. There's no other such a thing, די איינציגסטע religion וואס דארף אין כלל ישראל, קידוש, סדר נאכט, קידוש, הבדלה, ארבע כוסות, ברית, חתונה, מען דארף טרינקען וויין. So פאר זיי, זיי קענען טון סאך מער sales צו פארקויפן וויינען, because אונז זעמער, אונז דארפן צוקומען צו אלקאהאל פאר קידוש, פיר כוסות, הבדלה, לחיים'ס, קידושים, and so on, יא? אזוי ווי דו זאגסט אז איבעראל איז דא אלקאהאל און אונז דארפן צוקומען צו אלקאהאל, so אונזער אונזער אידישקייט מוז צוקומען צו אלקאהאל. Now, obviously, דער יונגער בחור, אזוי ווי דו זאגסט האסט נישט געוואוסט וואס ס'איז at the time, דער יונגער בחור וואס הערט יעצט אויס און זאגט אויב ביסטו addictive personality טרינק נישט קיין אלקאהאל, א גוטן. ווייסט איך מיין like, איך ווייס נאכנישט ווער איך בין, איך ווייס נאכנישט וואס איך טו, איך ווייס נאכנישט דאס, יעצט האב איך אויסגעפונען okay איך בין א addictive personality איך זאל נישט צוקומען צו אלקאהאל. ניין, ס'איז זייער How does that work? ס'איז זייער ווער דארף זיין alerted דא צו וויסן אז דאס קען זיין א פראבלעם אין די future? קודם דער בחור? קודם דער האלט איך משגיח? קודם האלט איך בכלל בחורים זאלן נישט טרינקען. א קליינע ווארט ווארט ביז די 21 איז דאך legal. בחורים אלקאהאל פאר א בחור פאר א קליין קינד איז poison. ס'לילי change דיין mind. ס'לאזט נישט וואקסן דיין מח. דיין brain קען נישט ווערן developed. קינדער ווערן אויפגעוואקסן ביז די 25 30 וואקסט די מח. Okay. ס' develop ט זיך. אז דו גייסט אפהאלטן די development, גייט זיין א פראבלעם down the road. ס'קען זיין mental health issues. ווייל דו לאזט נישט develop ן דאס קינד למעלה. און דו קענסט זען, די אלע מענטשן האבן נישט טרינקען קיין אלקאהאל אלס קליין קינד, דו קענסט עס זען אויף זיי. און וואס זענען זיי אנדערש? זיי זענען גאנץ נארמאל. כ'מיין, מען קען עס זען, איך זאג נישט overall, but מען זעט, מען זעט families, איך קען זען families וואס די אלקאהאל איז נישט, ווייסט מיין, אלקאהאל, זיי קויפן קדם grape juice, אדער קויפן אמאל א וויין, קויפן זיי די מלאגע וויין, די אלטע וויין, ווייסט איך מיין, די צוקערדיגע וויין. וואס די באבעס קויפן. ווייל מען קען עס קוים טרינקען, עס בלייבט, די bottle בלייבט פון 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 2 יאר אינדערהיים. אין די fridge אין די back. יא, אין די fridge אין די back. זיי develop ן א א confidence פון זיך אליינס. זיי ארבעטן אויף זיך, זיי דארפן נישט דעם אלקאהאל צו קענען ארויסגיין דארט. זיי דארפן נישט, זיי דארפן נישט די אלע external זאכן ארויסצוגיין. So, ווען איינער קומט אן צו א פלאץ און ער זעט למשל ס'איז א קידוש, צו ס'איז מאכן קידוש, יא? א בחור איז 13 יאר אלט, ער באקומט א בעכער, באבי האט אים געקויפט א בעכער פאר די בר מצוה, ער דארף יעצט מאכן קידוש, ער זעט ס'דא וויין אויפן טיש, פאר וועלכע reason זאל ער נישט מאכן קידוש אויף וויין? איך האלט די טאטע און מאמע האבן א אחריות צו זאגן דאס איז נאכנישט פאר דיר. און וואס איז די אחריות? פארוואס זאל ער נישט? ווייל אלקאהאל איז אלקאהאל איז א poison פאר קליינע קינדער. אבער די די אידישקייט required די אידישקייט required פון די 13. וויפיל מצוות איז דא? 613. 613 מצוות. איך מיין טאמער האט ער טרינקען grape juice פאר קידוש אויך זיין גוט, פאר די קליין קינד. Okay, grape juice איז א זאך וואס איז זייער א modern זאך, ס'איז געשען אין די לעצטע, אין די לעצטע 100 יאר. איך ווייס נישט וואס איז געווען 100 יאר צוריק, I don't know. Okay. איך קען דיר נאר זאגן וואס איז היינט. און מ'זעט עס. זאגסט אויף די היינטיגע circumstances ווי אזוי מ'לעבט היינט, יא. לוינט זיך נישט פאר איינער צו טרינקען אלקאהאל און נישט keep back. יא, 100%. און וואס טאמער איינער געט יא? וואס הייסט, ער געט פאר די קינד אלקאהאל? ער געט קידוש און די פאר זאכן, עס איז עפעס wrong דערמיט? ס'איז גארנישט wrong דערמיט, ער דארף אבער sure מאכן אז די קינד בעט נאך, זאל ער וויסן ס'איז דא א פראבלעם. און מ'קען זען, מ'גייט גיי צו קידושים, גיי צו שמחות, גיי צו חתונות, איך מיין, הייב אן זיין, איך מיין, טאמער, טאמער קומסט אריין, קוק די אלע די אלע bars, היינט ביי יעדע חתונה, גיי באטראכט צו זען וואס טוט זיך א געטרינקעכץ, קליינע בחורים מען גייט, מען כאפט mixes מיט cocktails מיט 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 די אלע דאס, מען ווערט introduced, ס'מאכט צודרייט. און וואס מיינסטו די reason פארוואס זיי טרינקען איז? פארוואס? ווייל מ'האט איינמאל געטרינקען, ס'פילט זייער גוט, אלעס איז רואיג, מ'דארף גארנישט טון, מ' numb ט זיך, און ס'איז א גוטע feeling. מ'ווערט גע numb ט. אלע פראבלעמען גייען אוועק, דארף שוין נישט קענען פארהער, דארף שוין נישט חזר'ן, דארף שוין נישט גיין, דארף שוין נישט פאלגן, קענסט שוין אנהייבן זאגן ליגנט, דארפסט זיך שוין פילן אמת'דיג, קענסט miss ן דאס, קענסט miss ן יענץ, גארנישט bother ט נישט, אלעס איז גוט. זאגסט אז drugs אויפן גאס איז א extreme example, but אלקאהאל איז א נארמאלע זאך, מענטשן קויפן, מען קומט, מען גייט, מען טרינקט. אלקאהאל איז א נארמאלע זאך, די זעלבע זאך איז מיט מאריוואנא היינט. מאריוואנא ווערט שוין א נארמאלע זאך אויכעט. מאריוואנא איז געפערליך, איך האב זייער סאך מענטשן זיי קומען אריין צו מיין rehab, וואס זיי ליידן פון, ס'הייסט weed-induced psychosis. Weed-induced psychosis מיינט אז ווען דו רייכערסט weed, ווען דו רייכערסט מאריוואנא, קענסטו משוגע ווערן, קענסט האבן א שלעכטן trip, אבער קענסט סתם אזוי משוגע מאכן, קענסט רייכערן weed דינסטאג און דו קענסט משוגע ווערן 2 וואכן שפעטער. ס'הייסט weed-induced psychosis, קענסט אריינגיין אין psychosis, ס'האט אן עפעקט, ס'האט אן עפעקט אפילו אז גערייכערט איינס אדער צוויי מאל קען עס האבן אן עפעקט אפאר וואכן שפעטער. דאס איז א עפעקט אויף די brain? ס'איז עפעקט אויף די brain, יא. און טאמער איינער האט א קליינע predisposition. לאמיר זאגן א קליינע א בחור א בחור רייכערט מאריוואנא יא, היינט איז עס זייער accessible. ס'איז געווארן legal. ס'איז געווארן legal. און לאמיר זאגן דער בחור, קודם כל בכלל נישט גוט צו רייכערן מאריוואנא ווען ביסט יונג, ווייל דיין מח דיין מח ווערט developed, וויאזוי קענסטו רייכערן מאריוואנא? סתם צו דרייען, ס'לאזט זיך נישט וואקסן דיין מח. מאריוואנא מאכט numb, מאריוואנא מאכט דיך delusional, דו רעדסט דיך איין, דארפסט גארנישט טון מער. ס'איז אלעס די זעלבע, ס'איז אלעס mind altering זאך, די זעלבע זאך וואס, כ'מיין אלקאהאל האט אויך, אלקאהאל האט מער אזא lower effect, מאריוואנא האט אנדערע מינע effects, ס'איז דא א upper, ס'איז דא א downer, ס'איז דא אלע מינע. וואס געשענט איז, ווייל פון 16, לאמיר זאגן 15 16, ביז די 25 ווען די מח וואקסט, ס'דא מענטשן וואס האבן mental health issues. Mental health issues מיינט נישט אז א מענטש איז משוגע און אין א psych unit און איז אויף א respirator אדער עפעס גייט פאר מיט אים, דאס מיינט נישט קיין mental health. Mental health מיינט איינער גייט דורך די מח, גייט דורך מח פראבלעמען. אמאל איז עס א traumatic event, אמאל איז עס abuse, אמאל האט ער, זאכן וויאזוי ער האט אויפגענומען מעשות וואס ער איז דורכגעגאנגען אלס קליין קינד, אדער פון וועלכע family ער קומט, וויאזוי די attachment צו די family געווען, צו די family געווען טאטע מאמע זענען אינדערהיים, טאטע מאמע זענען גע'גט, טאטע איז האלב, טאטע איז disorganized, הייסט disorganized attachment, טאטע איז אמאל יא אינדערהיים אמאל נישט אינדערהיים, אמאל געב איך די געלט אין קעמפ, אמאל דריי וואכן שפעטער איז ער נישט דא, דאס הייסט disorganized. טאטע מאמע זענען אלעמאל, איז עס די קינד קינד more healthy. So א קינד נעמט אריין די אלע זאכן אלס קליין קינד, און אזוי ווערט ער אויפגעוואקסן, יא? אמאל איז עס א ס'הייסט א secure attachment, אמאל איז עס א א disorganized attachment, פון דעם קען געשען avoidant attachment, so וויאזוי די טאטע מאמע זענען אינדערהיים, אזוי וואקסט אויף די קינד, און די קינדער זעען אלעס. So וויאזוי ווייסט מען צו איינער האט א mental problem? אה. מ'ווייסט נישט. מ'ווייסט נישט? מ'ווייסט נישט. מ'ווייסט נישט. But ווען איינער רייכערט מאריוואנא קען דאס ארויפקומען זייער שנעל. So ס'איז א גוטע זאך אז מ'געפינט אויס אז ער האט א ס'נישט א גוטע זאך ווייל טאמער נישט מ'פינט אויס די מח Predisposition מיינט איין זאך, אז דו טוסט עפעס אין די מח מיינט צו זאגן עס מוז נישט זיין אלעס גייט זיין גוט, קענסט דורכגיין לעבן, קען זיין אלעס איז פיין מיט מאריוואנא, וואס מאריוואנא טוט איז, ס'מאכט דיך משוגע, ס'מאכט דיך delusional, ס'ברענגט, ס'טוט עפעס אין דיין מח, וואס געשענט איז, ס'קען דיך מאכן קראנק, לאמיר זאגן דיין מח איז אביסל שוואך, יא? האסט א ביסט conditional צו certain זאכן, קענסטו אפ'הרג'נען דיין דיין מח. So דו זאגסט אז. קענסטו ווערן mentally ill. So דו זאגסט אז די מח זיצט אויף שוואכע יסודות. יא. און די second וואס עפעס געט א ריק די יסוד, געט עס א פאל איין. פאל איין. און זייער זכירה ווייסן נישט דאס. כ'מיין איך זע מענטשן קומען אריין, קיינער כאפט נישט, אסאך מאל ווייסט מען, מ'רייכערט מאריוואנא, יא? און מען ווערט משוגע, יא, מען הייבט אן האבן סייקאסיס, מען הייבט אן דאס, און מען הייבט אן, זאגט דאך נישט אסאך פאר די טאטע, נישט יעדער ווייסט, נישט יעדער זאגט פאר די family אז מען טוט עפעס, בכלל ווען איינער טרינקט, און ווען איינער drug ט, ווען איינער טוט מאריוואנא, ס' numb ט אלע feelings, און פירסט זיך נישט אויף נארמאל, קודם ווערסטו ביסט נישט אמת'דיג מיט דיך, ווייל דו numb סט דיך אלעס, so זאגסטו ליגנט, so אלעס איז easy, און און פאפסטו יא? וואס געשענט איז, מ'גייט צו די טאטע מאמע, מ'גייט צו די community, מ'לייגט אריין אין hospital, מ'הייבט אן געבן אלע מיני medications, נישט יעדע טעסט אפילו האט עס גענומען עפעס צו נישט, און פון דארט קען מען גיין א גאנצע rabbit hole, די medicine, די medicine, די medicine, medicine, misdiagnosis, מ'גייט צו א דאקטער, מ'זיצט ביי די דאקטער א האלבע שעה, די דאקטער ווייסט אפילו נישט וואס די גאנצע, וואס איז פארגעגאנגען מיט דיר די לעצטע, די לעצטע צען יאר, די לעצטע צוואנציג יאר. Anyway. איך וויל צוריק קומען צו דיין story. יא. So איך האב געטרינקען זייער אסאך. מיט דעם האב איך געטון זייער impulsive decisions. איך האב געהאט ביזנעס, איך האב געטון אנדערע זאכן. מיט די צייט האט אלקאהאל שוין נישט געהאלפן פאר מיר. דו ביסט געווען אויף אלקאהאל twenty four hours? אפילו איך בין געווען אלקאהאל twenty four hours האט שוין נישט געהאלפן. איך בין געווארן depressed. האסט נישט געקענט אנגיין מיט דיין טאג ביז האסט געהאט נאך. כ'קען אנגיין מיטן טאג ביז איך האב געהאט אלקאהאל, און נאכדעם, ס'קומט א צייט די אלקאהאל העלפט שוין נישט, אפילו מיט drugs אויך, ס'העלפט נישט, ס'טוט שוין נישט קיין סאך אויף. So די reason פארוואס דו טרינקסט אזוי סאך, ווייל זאכן באדערן זיך, יא? במשך אין די יארן, יא? There is a lot of lot of things happening in life, וואס מ'פראסעסט, מ'לייגט עס, ס'הייסט suppress emotions, okay ס'גוט, פיין. מ'כאפט נישט, נישט יעדער כאפט. אבער למעשה קאכט עס, ס'באקט. אז דו טרינקסט און טוסט any אנדערע זאכן, any mind altering, פילסט עס נישט. אבער ס'קומט א צייט ס'העלפט נישט מער. דו ווערסט עלטער, ס'איז דא midlife crisis, ס'קומט ארויף. די suppressed emotions קומען ארויף, ס'הייבט אן bubble ען. זאגסט ס'קומט עס, און ס'קומט אריין אסאך notifications א ס'קומט אריין גאנצע אסאך צייט, notifications. און דו ליינסט עס נישט, דו מאכסט עס נישט mark as read, און דו לאזט עס אנ pile ן און pile ן און pile ן, יא. איין טאג טרעפסטו דיך מיט endless notifications וואס דארף ווערן אוועקגע swipe ט. יא, so די reason אויכעט פארוואס מענטשן טרינקען, די reason פאר addiction איז די underlying reason פאר addiction איז mental health. Mental health מיינט זאכן bother ן זיך. די reason why you drink, די reason why you do compulsive behavior איז because ווייל עפעס bother ט דיך. נישט אלעמאל ווייסט אפילו וואס ס' bother ט דיך. Something is cooking that. So זאגסטו אז די מח איז, mental health מיינט די מח איז נישט יא. געזונט, right? יא, די מח, עפעס bother ט דיך. Mental health מיינט נישט די מח איז נישט אינגאנצן געזונט. Mental health מיינט אז עפעס, something is bothering you. ס'איז נישט perfect, something is happening inside וואס דארף ווערן care גענומען. יא. Okay, און. Unfinished business. Okay, און וויאזוי שלאגט עס אויס אין real life? ס'קען אויסשלאגן אויף זייער אסאך זאכן. ס'דא מענטשן זיי הייבן אן, זיי, ס'דא מענטשן וואס זיי, וואס זיי, וואס זיי טרינקען אסאך. ס'דא מענטשן זיי רייכערן weed. ס'דא מענטשן זיי עסן אסאך, bulimia. ס'דא מענטשן anorexia, מ' stop ט צו עסן. ס'דא מענטשן וואס זיי האבן א שמירת עיניים addiction. ס'דא מענטשן זיי האבן א gambling addiction, מ'הייבט אן צו gamble ן. פארוואס gamble סטו? ווייל דאס מאכט דיך גוט פילן. וואס דאס, די די rush, די דארפסט האבן די rush צו מאכן דיך גוט פילן. היינט איז געווארן ס'דא Kalshi מיט וויאזוי הייסט Poly Market. Poly Market וואס יעדע זאך ווערט א, מ'קען gamble ן, מ'קען decide ן okay טראמפ גייט געווינען אדער ביידן גייט געווינען, די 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 טיעם גייט געווינען די game אדער יענע טיעם גייט געווינען די game, און מענטשן לייגן אריין געלט און דער וואס געווינט אזוי צוטיילט מען זיך, so דאס איז געווארן היינט, איך האב געהערט פון א גרויסער פראפעסאר זאגט ער אז back in the days cigarettes was a big problem פאר די youth, מיינט פאר די יונגע עולם, היינט Gen Z וואס מיינט מענטשן וואס זענען געבוירן פון 1997 ביז 2010 מיין איך אדער 2012, זייער גרעסטע פראבלעם איז gambling addictions. יא, ס'איז די נייע, דאס איז די נייע generation פראבלעם. יא. Gambling. Gambling און video games. שמירת עיניים addiction רוף איך עס. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר היימישע איד צו גיין אויף vacation. יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף 305-449-9899 אדער באשטעל אויף luxurykoshervillas dot com. Okay, אונז זעמיר צוריק פון די ads, און לאמיר גראד צוריק אריינפארן, אויב דו ווילסט support ן די פראגראם, latesttalks dot com forward slash plus, צען דאלער א חודש, צו מאכן אונז זאלן קענען גיין ווייטער, און זאג די advertisers אז דו קומסט פון Latest Talks, און אויב דו enjoy סט די episode און דו קענסט העלפן א חבר, share די episode מיט א friend. לאמיר גראד צוריק אריינפארן צוריק אין אונזער topic. ווי האט מען געהאלטן? So so דו זאגסט אז ביי דיך איז געווען אלקאהאל און דו האסט אנגעהויבן פילן ווי אלקאהאל העלפט שוין נישט, so ווי ביסטו וואס איז געשען next what started יא, און דיין happening? Story. דו האסט געהאט א successful ביזנעס האסטו געזאגט. יא, און די די alcoholism, ווען דו האסט די ism, ווען דו האסט addiction, personal, דו האסט, ווען דו ביסט אין דעם, דו כאפסט נישט וואס דו טוסט. דו מאכסט זייער נארישע decisions, דו הייבסט אן זיך פאפן אליינס, דו זאגסט ליגנט, דו פילסט דו ביסט נישט honest מיט דיך, און דו ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט דיך. So, אסאך זאכן זענען געשען אין מיין life, און ס'איז געקומען א point ווי איך האב עס שוין נישט געקענט אויסהאלטן, און איך האב געפילט איך דארף עפעס טון. איך האב גע try ט צו טון אנדערע זאכן, זאכן וואס מ'רעדט זיך איין, ס'גייט fix ן גלייך, but ס'איז נישטא אזא זאך fix ן גלייך. ס'הייסט מענטשן, זייער סאך, זייער סאך אידן האבן האבן ליב instant gratification, זיי ווילן results right away, און ס'האט נישט געארבעט, ווילאנג איך האב מיך אראפגעזעצט מיט אפאר חברים, מ'האט אויסגע figure ט, און כ'האב געוואלט change ן מיין life, איך האב decided איך גיי גיין אין rehab. So לאמיך פארשטיין פאר א second, so דו ביסט א alcohol addict, דו ביסט אויף אלקאהאל א גאנצע טאג, דו פילסט איין טאג אז you know דו ביסט נישט דיך, עפעס א third party operate דא, און ס'איז נישט מיך, איך פיל מיך נישט, און ביז האסט decided צו רעדן צו אפאר מענטשן, און ביסט געגאנגען אין rehab, יא? דאס איז געווען די story? יא. Okay. און און ווער זענען געווען די פאר מענטשן? און וואס איז געווען די conversation? חברים, עס הייסט א intervention, מען זעצט זיך צוזאם אפאר מענטשן, און און מען רעדט, מען זאגט וואס די issues זענען, וואס זיי זעען די issue איז, ווייל א מענטש קען דאך נישט זען אלעס וואס גייט פאר, און ס'קומט א certain point ווי דו ווייסט אליין דאס איז א issue. ווייל זיי שיכור'ע, זיי זיך, זיי זיך alcoholic drug addicts, ווי דו ווייסט דו האסט א פראבלעם, דו הייבסט אן באהאלטן די אלקאהאל, לייגסט עס אונטער די sink, לייגסט עס אין די closet, דו ביסט זייער dependent דערויף. גייסט אין שול מיט א, גייסט אין שול מיט א hot cup שבת אין country. מיט א flask. מיט א flask אין טאש אדער מיט א hot cup צוזאמגעמישט coffee מיט מיט וויסקי. די אלע זאכן, די מענטש וואס טוט עס ווייסט ער האט א פראבלעם, אבער וויל ער נישט וויסן ער האט א פראבלעם, עס איז זייער שווער צו admit ן. צו admit ן אז מען האט א פראבלעם איז א מורא'דיגע זאך. אסאך מאל, אסאך מאל אבער קומט עס ווען די consequences זענען זייער שווער. ווייל קיינער וויל נישט admit ן, קיינער וויל נישט אויפגעבן די ego, זאכן, אלעס function ט נאך. ווען זאכן הייבן אן stop ן צו function ען, דעמאלס זעסטו אז האט א פראבלעם, און ס'איז דא מענטשן טאקע, אפילו זיי האבן אזא ego, זיי וועלן גיין all the way, זיי וועלן גיין אין psych units, זיי וועלן גיין אין, זיי וועלן אנקומען אין jail ווייל זיי געווארן, זיי האבן געווארן involved אין עפעס א, מיט די authority, מיט די police, עס קען געשען אסאך זאכן ווען מ'טוט די, ווען, ווייל דו ווייסט נישט וואס עס טוט זיך מיט זיך. ס'איז דא domestic violence, ס'איז דא, קענסט ווערן involved א DUI. DUI מיינט אריינפארן, מאכן א accident מיט מאכן אלקאהאל. א accident אדער speed ן, anything קען געשען, anything קען געשען ווען דו ביסט under די influence of anything, צו אלקאהאל, צו weed, צו any other form of substance, עס קען געשען. so דו ביסט אויפגעשטאנען איין אינדערפרי און דו decided that's it? יא. און דו האסט אנגע call ט דיינע חברים? זיי האבן ארויסגעשמועסט שוין אפאר מאל פארדעם, כ'מיין אז שוין צייט, מען דארף האבן help, און איך האב געמאכט א decision, I want change my life. איך וויל דיך stop ן פאר א second because איך וויל זאלסט דורכגיין די process, איך מיין דאס איז די most important part פון די episode, אזוי פיל איך. דאס איז די step וואס א מענטש גייט אריין פון די situation וואס ער איז, צו decide ן okay איך וויל מיך נעמען אין די האנט אריין, I want change my life. דו זאגסט אז ס'איז די שווערסטע part פאר א מענטש צו טון. יא, ס'הייסט אין די אין די recovery industry הייסט עס די gift of desperation. וואס מיינט? די gift of desperation, די מתנה פון די פון זיין desperate. פון זיין desperate, דאס הייסט די gift of desperation, און אויך ס'הייסט א spiritual awakening. געסט דיך א wake up, okay וואס גייט דא פאר? און און איך מיין, something doesn't make sense. און איך וויל. איך קען אזוי נישט ווייטער אנגיין. איך וויל וויסן דיין way of thinking, וואס איז געשען ביי דיך specifically. ביי מיר איז דאס געווען, עס איז געווען א gift of desperation. איך האב געפילט אז איך קען, אזוי קען איך ווייטער נישט אנגיין. וואס האט דיך איך האב א גע bother ט? family, איך איך בין יונג, איך קען אזוי ווייטער נישט לעבן. ווי אלט ביסטו געווען? 43. 43 years old. יא. און ביז די 43 האסטו געטרינקען? יא. עס איז געווען צייטן אסאך, עס איז געווען צייטן דאס, אבער עס איז progressed. פון פון וועלכע עידזש האסטו, זאגסטו די addiction, ווי האט זיך די addiction אנגעהויבן? די לעצטע צען יאר. די לעצטע צען, so עס מיינט פון די 33 ביז די 43. יא. און at the time זאגסטו דו האסט גע run ט א successful ביזנעס. יא. דו האסט געהאט אסאך זאכן going good אין your life. יא. but behind the scenes ביסטו געווען אויף אלקאהאל. יא, דאס איז געווען דאס איז געווען א cover up. אלקאהאל numb ט דיך. ס'איז נישט ס'איז נישט דאס איז נישט די אמת'דיגע לעבן. ס' numb ט דיך. so וואס איז געווען ביי דיך? וואס איז געשען? איך וויל איך וויל פארשטיין די story. גארנישט. basically, איך האב געטרינקען, ס'איז געקומען א point וואס אלקאהאל האט מיך שוין נישט געמאכט happy. so אלע זאכן קומען ארויף ווייטער. so וואס געשעט? דו פילסט ווי certain problems אין דיין life קומען ארויף? אסאך פראבלעמען קומען ארויף, you know, מ'ווערט עלטער, life life איז life, you know, life איז דא יעדן טאג, ס'דא challenges אין life, און דו ווערסט, דו קענסט עס נישט handle ן mentally, because דו האסט נישט די כלים, דו האסט נישט די vessel, דו האסט נישט די coping skill וויאזוי צו deal ן מיט life, ווייל דיין coping skill איז געווען אלקאהאל אדער any אנדערע זאך וואס האט דיך געמאכט גוט פילן. און יעצט ארבעט עס שוין נישט. עס ארבעט נישט. so זוכסטו א וועג ארויס פון אלקאהאל, און דו זוכסט נאך א פלאץ אריינצוגיין? אדער דו. מען זעט נישט קיין וועג ארויס, you don't see the light at the end of the tunnel. so דו פילסט אז. דו ווערסט depressed. ווערסט mentally האסטו נישט קיין כח, דו בלייבסט ליגן אין בעט, דו ווערסט depressed, קענסט נישט ארויסגיין, האסט נישט קיין געדולד צו גארנישט, דו blame סט יעדעם איינעם, ס'איז זייער גרויס אז מען blame ט, מען האלט אין איין blame ען, דער איז די פראבלעם, יענער איז די פראבלעם, דו ווייסט אבער נישט דו ביסט די פראבלעם, דארפסט ארבעטן אויף זיך. איך האב געמאכט א decision, עס הייסט א spiritual awakening, איך האב געמאכט, איך האב באקומען א wake up call, איך, איך אליין דארף עס טון, איך דארף מיך גיין העלפן. וואס איז געווען דיין rock bottom? Rock bottom? איך האב פארלוירן מיין ביזנעס. Which means אז דו וועקסט זיך איין טאג אויף, דו ביסט אויף אלקאהאל, האסט נישט קיין ביזנעס. איך האב געטון זייער נארישע decisions, יא. און מענטשן ארום דיך, ארבעטערס. און אויך אפאר זאכן אין life, וואס איך וויל נישט דא זאגן, איז דורכגעגאנגען, איז איז האב איך געהאט issues, און איך האב געזען אז די וועג גייט נישט ארבעטן. איך האב א גוטע פופציג זעכציג יאר צו לעבן, און איך, I don't wanna live like that anymore. וויפיל מענטשן מיט mental issues באקומען די gift, די awakening, אין general וואס דו זעסט אין די היימישע community? זייער ווייניג. ווייל אונז האמיר אונז האמיר א ego. מוזט האבן א ego death דאס צו טון. קודם כל די סטיגמע פון אוועקגיין איז זייער שווער, וואס גייט מען שמועסן, וואס גייט מען רעדן, ווי איז זי געגאנגען, שאדט פאר שידוכים, די פראבלעם יענע פראבלעם, וואס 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 מענטשן האבן, אפילו אפילו mental health, כ'מיין ס'קומט צו medication, מ'האט עפעס די belief system האט אריינגעגעבן ביי אונז איז ווען איינער נעמט א medicine איז עס געפערליך, איך מיין ער גייט קיינמאל נישט חתונה האבן, ווען איינער גייט ווען איינער צוברעכט א פיס ער גייט טוט מען אים אן א cast יא? ווען איינער האט diabetes געבט מען אים אינסולין, ווען איינער ווען איינער האט cancer געבט מען אים chemo, ווען די מח ווען די האסט א מח ווייטאג די האסט א מח issue געבט מען medicine, מוז נישט זיין די גייסט זיין א גאנצע לעבן אויף medicine, medicine איז אזויווי א crutch, ס'העלפט דיך ווייטער גיין, ס'העלפט דיך טוהן די ארבעט. די מענטשן האבן אזוי מורא, זיי ווייסן נישט וואס גייט ער רעדן, וואס גייט יענער זאגן. סטיגמע איז זייער, סטיגמע איז א פראבלעם, but דאס וויל איך זאגן פאר מענטשן, ס'איז נישט קיין פראבלעם, יעדע מענטש, מ'דארף נישט גיין צו ווייט, מ'קען ווערן געהאלפן היינט, מ'דארף טוהן די ארבעט, ס'איז שווערע ארבעט, but מ'קען עס טוהן. so איך וועל ווייטער ממשיך זיין, איך בין אנגעקומען אין rehab, כ'דענק ס'איז געווען ערב פסח, געווען א גוישע rehab, זייער שיין געווען, איך האב נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט מיר, ס'האט מיך גענומען א צוויי דריי טעג ווילאנג איך האב געזען וואס גייט פאר, וואס וואס וויאזוי טוט מען דאס. ווער האט דיך אריינגעלייגט אין rehab? איך האב decided צו גיין און אפאר חברים האבן מיך געהאלפן אהינגיין. okay so עפעס איז געווען אז צוויי דריי טעג ביסטו געווען out? יא איך בין געווען זייער depressed צוויי דריי טעג פארדעם. איך האב ממש כ'האב נישט אויסגעהאלטן. so דו ביסט געווען lucky אז דו ביסט געווען depressed און דו האסט געהאט די awakening. יא. איך בין happy כ'בין נישט אנגעקומען אין האספיטאל. וואס וואלט געשען eventually? קען ווען געשען יא. Wow okay און דו קומסט אן אין rehab? ס'איז געווען א גוישע rehab. אלע מיני מענטשן. ס'דא מענטשן וואס קומען פון CEOs, ס'דא מענטשן וואס plain ע מענטשן, אלע מיני families מענטשן. מענטשן פון גאנץ United States. פון מענטשן פון Europe, און גארנישט, כ'האב אנגעהויבן פאלגן, איך האב געטראכט, כ'האב געמאכט א decision ווען אויפן וועג, כ'בין געווען אויפן flight פון ניו יארק צו פלארידע, כ'האב געמאכט א decision ביי מיך, whatever וואס מ'גייט מיך זאגן גיי איך טון. מיין וועג ארבעט שוין נישט. מיין וועג האב איך געטרייט 40 יאר, און ס'האט נישט געארבעט, so לאמיך הערן וואס יענער, לאמיך הערן וואס די professionals האבן צו זאגן. און כ'בין אריין מיט די attitude. און איך האב געפאלגט, ס'איז געווען זייער אסאך uncomfortable זאכן, מען הייסט דיך טון זאכן, און ס'איז זייער uncomfortable, און די ego try ט צו fight ן, און דו גייסט מיך נישט זאגן וואס צו טון, און דו גייסט מיך נישט זאגן, איך ווייס בעסער, און מען הייבט אן, ס'גייט דורך צוויי דריי וואכן, און דו מיינסט דו רעדסט זיך איין דו האסט שוין ארויס, ווייסט מיין ביסט קלארער, but it takes a long time, ס'נעמט א גוטע זעקס זיבן חדשים ווילאנג דו כאפסט, you know, אז you gotta become honest with yourself. זעקס זיבן חדשים. נעמט עס, איך בין נישט דורכגעגאנגען קיין זעקס זיבן חדשים, דורכגעגאנגען נאר דריי חדשים, ס'איז ס'גייט אזוי קודם גייט מען detox, נאכדעם גייט מען residential, וואס הייסט residential? ס'איז א 30 day program, נאכדעם גייט מען PHP, אויף א אנדערע program, מער צווישן מענטשן שוין, נאכדעם נאר דריי שעה א טאג, אבער ס'דא ס'דא א סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט. קומסט צוריק אריין אין community. Detox מיינט אז דו לאזט דיך אפ פון אלע אלקאהאל, דו טשעקסט ארויס. Detox basically עס נעמט usually זעקס זיבן טעג, נעמט זיך אראפ פון אלע זאכן, אלקאהאל, drugs, any other, any other, any form of opiates, pills, זיי העלפן דיך אראפגיין דערפון, איינמאל דו ביסט אראפגעגאנגען דעמאלטס קענסטו אנהייבן טון די ארבעט. און א גרויסע חלק פון די ארבעט איז געווען ווארט introduce דעם צו 12 step program, דאס איז זייער, דאס איז א big part of מיין recovery, ס'איז א spiritual program, ס'האט זייער אסאך, ס' aligned אסאך מיט אידישע זאכן, ס'איז נישט קיין אידישע program, ס'איז aligned זייער אסאך, סיי מיט גלייבן באשעפער, דו ביסט נישט באבא, דו drive סט נישט די באס, דו קענסט עס נישט טון אליינס, דער אייבערשטער דארף דיך עס העלפן טון, דו ארבעסט אויף דיין resentment, ווייל א מענטש קומט אריין, יעדער איינער וואס קומט אריין האט א גאנצע ליסט אויף וועם ער ברוגז, ווייל ס'איז זייער easy צו blame ען יענעם און נישט צו blame ען זיך אליינס, וואס מ'האט געטון, און די consequences דו האסט. So part פון די 12 step איז, ס'איז א ס'איז א action program. מאכסט א ליסטע, מאכסט א inventory, מאכסט א חשבון הנפש, וויפיל מענטשן בין איך, וואסערע טענות האב איך, און דו הייבסט אן זען, דו אליינס האסט עס אנגעמאכט. דו האסט געהאט א חלק אין יעדע זאך, יעדע זאך וואס דו ביסט ברוגז אויף יענעם האסטו צוגעברענגט צו דעם, און יעדער מענטש האט א חלק. דו ווערסט honest מיט דיך, דו ווערסט אמת'דיג מיט דיך. דאס איז part of די program, ס'איז א mental, איך רוף עס א mental health program. ס'נישט, ס'האט גארנישט צו טון אזוי ווייט מיט טרינקען, ס'הייסט Alcohol Anonymous, but ס'העלפט פאר יעדעם איינעם. So וואס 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 איז די 12 step program? ווער האט עס געמאכט? ווי קומט עס פון? 12 step program געווארן געמאכט around 1935, עס געהייסן, ס'איז געווען Doctor Bob און Bill W, ס'איז געווען צוויי מענטשן. ס'איז א גאנצע history, איך גיי נישט אריינגיין דערין יעצט, מ'קען עס אבער קויפן די book. ס'איז א book? ס'איז א book און ס'איז א program, ס'קומט אין א book. ס'איז אפילו אויף אידיש אויכעט. טאמער איינער וויל עס קען איך עס שיקן. Interesting, okay. ס'איז אויף אלע, ס'איז אין די גאנצע וועלט. So דאס איז די most אנגענומענסטע זאך איבעראל? דאס איז די most אנגענומענסטע זאך וואס ס'העלפט מענטשן באקומען א נייע life. און דאס איז נאר דווקא ווען ס'קומט צו אלקאהאל און drugs מיט די זאכן אדער ס'איז. Anything. ס'דא Eating Disorder Anonymous, ס'דא Marijuana Anonymous, וואס מיינט Anonymous? ס'הייסט Anonymous, דאס איז anonymous program, מענטשן גייען אהין און מ'זיצט דארט, מ' share ט, ס'דא speakers, ס'דא book studies, מ'גייט דורך די book, ס'דא אלע מיני meetings, but ס'איז א זאך וואס בלייבט דארט, מ'גייט ארויס און יעדער גייט זיך ווייטער אן מיט זיין לעבן. אה so די practice איז anonymous, קיינער זאגט נישט די אנדערע און מ'האלט עס בסוד. יא. Okay, so 12 step program איז א 90 יארעדיגע program, און ס'איז די most effective program. און ס'איז government backed I guess. ס'איז גארנישט מיט government backed, ס'איז נישט גע owned ביי any organization גארנישט, ס'איז א self sufficient program. So ווער זאגט אז מ'דארף האבן די program? אפשר איז דא 15 אנדערע programs. ס'איז דא אנדערע programs, אבער אין די וועלט איז דאס מערסטע אנגענומען, דאס העלפט די מערסטע. פארוואס העלפט עס די מערסטע? ווייל ס'איז א spiritual program, און דו אליין קענסט נישט manipulate ן און מאכן וויאזוי, דו קענסט נישט אליין זיך העלפן. ס'דא א certain, ווען א מענטש האט א certain problem, זייער סאך מענטשן try ען אליין צו stop ן טרינקן, זייער סאך מענטשן try ען אליין צו האבן צו צו די שמירת עיניים addiction, קיינער איך גיי stop ן צו קוקן, זייער סאך מענטשן זאגן איך גיי איך גיי stop ן צו gamble ן, דאס איז מיין לעצטע bet, געענדיגט, איך האב פארלוירן געלט, מיין לעצטע bet. ס'איז זייער easy צו זאגן דאס, אבער דו קענסט נישט אליין stop ן. דו קענסט נישט, קענסט stop ן פאר א וואך אמאל, ס'דא מענטשן צוויי וואכן, but די end of the game איז, ס'נעמט א סעקונדע ווילאנג דו הייבסט אן צוריק, און דו האסט א, ס'הייסט א binge, דו גייסט דורך א binge, דו גייסט דורך צוויי דריי טעג, אדער קענסטו אמאל גיין פאר יארן אזוי. פאר יארן אז ס'זאל זיין אראפ אדער צוריק ארויף? ניין, צוריק ארויף. און זייער סאך מענטשן שטארבן. זייער סאך מענטשן שטארבן פון וואס? פון anything, overdoses, מענטשן מאכן accidents, און אויך ס'קומט צו gambling, ווייסט די most suicidal rate, די most suicide קומען פאר פון gambling, ס'איז א silent killer, gambling איז א silent killer, ווייל דו קומסט אהיים נארמאל, דו מאכסט דיך באבאטיש, ביסט גוט, ביסט okay, but ס'ריישט שטיקער אינעווענדיג, דו האסט נישט גארנישט, האסט אויסגעליידיגט דיין טאטע, האסט אויסגעליידיגט דיין מאמע, האסט אויסגעליידיגט דיין ווייב jewelry, האסט פארקויפט, האסט גע'גנב'עט פון מענטשן, האסט גע'גנב'עט פון חברים, ביסט, gamblers זענען מורא'דיג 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 sneaky און קלוג, בכלל addicts זענען זייער קלוג, איך מיין זייער sophisticated מענטשן וואס זיי האבן ליב צו גיין under the edge, זיי האבן ליב די rush, זיי האבן ליב די dopamine rush, זיי האבן ליב די, וואס די idea פון gamble ן? די idea פון gamble ן איז נישט מאכן געלט, די idea פון gamble ן איז פארלירן געלט, ווייל יעדעס מאל דו פארלירסט ווילסטו עס צוריק מאכן, עס קען נישט גיין איינער זאל מאכן געלט פון gambling, דער דיין rush איז פארלירן, losing the money, ווער איז דערשראקן, יעצט דארף איך עס צוריק מאכן, ביסט busy צוריק מאכן, אבער איינמאל דו מאכסט עס צוריק וועסטו עס ווייטער פארלירן, דאס איז די rush, דו האסט ליב די, דו האסט ליב די rush, די pain, דו האסט ליב די drive דערפון, און דאס איז אנדערע זאכן אויכעט, יעדער האט א rush פון א אנדערע זאך. So דו זאגסט אז די second וואס ער stop ט gamble ען האט ער נישט די rush. ניין. און ממילא קען ער נישט stop ן. קען ער נישט stop ן. So די idea פון 12 step program איז, ס'איז א spiritual program, אז דו קענסט נישט אליין טון. ס'דא דער באשעפער, דארפסט זיין עכט spiritually connected צום אייבערשטן, אויפהייבן די הענט, איך קען עס נישט טון, איך בעט דיך העלף מיך. דארפסט האבן די willingness, דארפסט האבן די courage, דארפסט האבן די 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 דארפסט אוועקווארפן די ego אינגאנצן, דארפסט ווערן humble און טון די program. און דאס איז א גרויסע חלק פון מיין recovery. So זעקס זיבן חדשים ביסטו געווען אויף די program? איך בין, ניין, 12 step בין איך, בין איך, איך גיי יעדן טאג צו א meeting. איך שטיי אויף צופרי, פינף אזייגער פארטאגס, five thirty, זעקס אזייגער איך גיי צו א meeting. אין מיין געגנט אין פלארידע איז. נאך אלץ היינט? Sure. פאר דיין alcohol addiction? פאר anything. ס'איז נישט פאר נאר פאר אלקאהאל, ס'איז פאר anything. ס'איז די way of life, די way of life. דו דארפסט חזר'ן און געדענקן אז דו קענסט עס נישט אליין טון. וויפיל יאר צוריק איז געשען דיין recovery? Around פיר יאר צוריק. פיר יאר צוריק. אריינקומען rehab, כ'בין דארט געווען אפאר חדשים, און כ'האב אנגעהויבן טון 12 steps, ס'איז געווען פאר מיר א שטארקע, ווייל די particular program האט געטון א 12 steps, אזוי סאך rehabs, ס'איז דא אנדערע programs, כ'מיין ס'איז דא therapy, דאס איז געשטעלט אויף 12 steps, זיי טוען די 12 steps, זיי introduce ן דיך צו 12 steps, so איך האב עס, עס איז געווען זייער גוט פאר מיר, איך האב עס זייער ליב געהאט, און ס'איז א spiritual program, און איך האב ליב spirituality, איך האב אלעמאל ליב געהאט spirituality, און דאס האט געמאכט זייער connected. און פארשטייט זיך, נאכדעם האב איך אנגעהויבן טון אסאך זאכן, איך האב אנגעהויבן צו ליינען אסאך books, איך האב געטון heavy therapy, איך טו נאך אלץ therapy, ווי יעדע מענטש דארף, איך האלט יעדע מענטש דארף האבן איינער מיט וועם צו רעדן. ס'איז א קאנ, מ'קען נישט stop ן, מ'קען נישט לעבן, קענסט נישט, נישטא אזא זאך ווי, דו קענסט נישט לעבן stop ן. דו דארפסט ווייטער, דו דארפסט יעדן טאג טון עפעס פאר דיין לעבן צו גיין ווייטער. און נאכדעם איז דורכגעגאנגען אפאר חדשים, וואס גיי איך טון אין מיין לעבן? וואס וואס איז די פלאן דא? איך האב געזען אין די, איך בין געווען אין א גוי'שע פלאץ, פארשטייט זיך איך האב געהאט כשר צו עסן, מ'האט אריינגעברענגט, but איך האב געזען ס'איז דא missing, ס'איז נישטא קיין אידישע program. איך האב געטראפן זייער אסאך אידן אין די rooms, אין די 12 step rooms, איך פלעג גיין צו שבת פלעג איך אסאך גיין נאכן ענדיגן rehab, ווען איך בין געווען אין sober living, פלעג איך גיין, ס'איז דא א רב ער הייסט ר' מאיר קעסלער, ער וואוינט אין Boca, ער איז מיין mentor. Boca אין פלארידע. Boca, ער האט א גרויסע חלק אין מיין recovery, ער איז שוין 25 יאר אין פלארידע, ער איז געקומען, ער האט חתונה געהאט, כ'מיין קיין סיעטל, און ער האט גע move ט קיין Delray Beach ווי אלע rehab זענען, אלס אינגערמאן, און ער איז געווארן אזוי connected, ער האט אויך א גוטע story אויף דעם, ער איז געווארן connected, א חבד guy, ער איז געווארן connected צו recovery דארט, צו די community, זיי האבן אנגעהויבן עסן ביי אים, און היינט, איך מיין פאר יארן, איך מיין אפילו היינט האט ער פופציג זעכציג מענטשן יעדע פרייטאג צונאכטס, פון די פון rehab מענטשן. So וואס מיינט sober living? וואס איז די חילוק צווישן rehab און sober living? כ'וועל דיר זאגן, so כ'וועל backtrack ן, ס'איז דורכגעגאנגען אפאר חדשים, כ'האב געזען ס'איז נישטא קיין סאך, ס'איז נישטא קיין סאך אין די rehab system, ס'איז נישטא פאר אידן קיין סאך connection, איך בין געווען אין א sober living, ס'איז געוואוינען דארט, נאך ווען מ'ענדיגט rehab גייט מען אין א sober living, sober living מיינט, דו גייסט אין א הויז וואס דו דארפסט האבן accountability, זיי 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 drug test ן דיך איינמאל א וואך, מאכן sure דו ביסט אין די סיסטעם, זיי הייסן דיך גיין צו meetings, דו גייסט טוסט נאך אסאך מאל א outpatient program פאר דריי שעה א טאג, דו ווערסט connected צוריק צו דיין life, דו ווערסט connected צו די community, דו ווערסט connected צו די outside world, slowly, און דו figure סט אויס וואס דו ווילסט טון, וועלכע, איינער האט א ביזנעס, פארט, האט א ביזנעס ווייטער, איינער, איינער, ס'דא מענטשן וואס קומען אריין זיי האבן נישט גארנישט. מענטשן ארבעטן אויף זיך. קען מען אפילו סתם אוועקגיין אינמיטן טאג? יא, קענסט אוועקגיין אינמיטן טאג, דארפסט מאכן sure אז דו פאלסט נישט צוריק. אזוי גענוג שטארק. איך בין געווען א sober living, שבת פלעג איך גיין צו Rabbi קעסלער, צו מאיר, אזוי האב איך געווארן connected מיט אים. איך האב געזען ס'איז דא א גרויסע, ס'פעלט אויס אין די אידישע סיסטעם, ניטאמאל קיין אידישע sober living געווען. איך האב געהאט, איך בין געווען אין זייער א שיינע sober living, ס'איז beautiful, שיינע pool, שיינע הויז, אלעס פיין און וואויל, but ס'געווען גוים, מ'איז אהיימגעקומען ביינאכט, וואס וואס כ'מיין? מיט וועם דריי איך מיך? איינער מאכט דארט, מאכט, ווייס איך מיין, מאכט עסן, וואס האב איך צו רעדן צו אים? דו דארפסט האבן א connection, ווייל די opposite אויף addiction איז connection. 'Cause ווען איינער איז, ווען איינער איז, ווען איינער איז אין active addiction, isolate אסאך. Isolation איז די ערגסטע זאך. רוב מענטשן וואס טרינקען, קודם טרינקט מען ביי קדש, און דאן גייט מען אהיים, מען טרינקט אליינס. מען drug ט אליינס. מען gamble ט אליינס. מען טוט, מען קוקט שלעכטע זאכן אליינס. אלעס איז אליינס, ס'איז isolation. דאס איז די worst thing ever. So connection איז זייער וויכטיג. מנחה מעריב שחרית, גייסט אין שול, זעצט זיך לערנען, דאס איז אלעס, דאס איז connection, דו טרעפסט מענטשן, דו רעדסט זיך אויס, דאס איז connection, דו מוזט, דו מוזט גיין, דו מוזט דאס האבן. און איך האב decided אז איך גיי גיין פאר licensing, און איך וויל עפענען א sober living, איך וויל עפענען אזא הויז. איך בין געגאנגען אפאר חדשים, געגאנגען אין school, איך האב גענומען די license פאר sober living, איך האב געעפנט מיין sober living, איך האב געהאלטן דעמאלטס זיבן אכט חדשים נאך מיין שוין נאך, איך האב שוין ממש פאר מ'איז ארויס שוין פון sober living האב איך שוין געהאט מיין license. Wow, so בשעת די גאנצע זאך האב איך שוין געארבעט אויף דעם, יא. Wow, so דו ביסט שוין געווען back on track. נישט back on track, כ'האב געטרייט דאס צו טון. איך האב נישט געוואוסט ווי איך גיי דערמיט. איך האב געוואלט עפענען, איך האב געוואוסט, איך האב געפילט א עפעס, איך האב, איך וויל זיין sober די rest of my life, sobriety איז number one ביי מיר, איך וויל זיין sober און איך וועל טון וואס איך קען איך זאל קענען זיין sober, און דאן קען איך העלפן part פון 12 step, מ'דארף טון service אויכעט, און איך וויל עפענען א ביזנעס. So דו האסט געהאלטן אז דורך נעמען די license גייסטו קענען eventually עפענען א sober פלאץ, און זיין part פון אזא community פאר די rest פון דיין life צו קענען זיין sober. יא, דאס האב איך, דאס איז געווען איינע פון מיינע פלענער, יא. כ'האב געוואלט זיין, איך וויל בלייבן, איך וויל זיין sober, so ס'איז one day at a time, but מ'דארף זיין sober. יא. און כ'האב געעפנט א, כ'האב געדינגען א הויז, כ'האב געעפנט א sober living, כ'האב געהאט אפאר בעטן דארט, און אזוי האט זיך אנגעהויבן מיין, פאר גוטע איין יאר, ס'איז גענומען אפאר חדשים ווילאנג וואס אפאר מענטשן, ווייסט מיין, מ'דארף מיך trust ן, ווער ביסטו, ביסט זייער, ביסט just געווארן sober, ווייסט איך מיין. takes time, ביז גייסט אריין, מענטשן trust ן דיך, און דו דארפסט זיין involved אין די community, מ'זעט דיך ביי meetings, דו קומסט, דו גייסט, מ'קען זען אויף א מענטש אז ער איז sober, מ'קען זען, מ'קען זען דיין אויפפירונג, דו קענסט, גייסט אריין אין שול, דו קענסט זען אויף איינעם ווי, איך מיין, ווי ער האלט. און נאכדעם האב איך אנגעהויבן טון interventions, כ'בין געגאנגען פאר intervention certification, כ'האב געטראכט אז מענטשן האבן מיך אנגעהויבן call ן, די פראבלעם, יענע פראבלעם, וויאזוי נעם איך, וויאזוי העלף איך אים, וויאזוי העלף איך יענעם, כ'האב געמאכט מיינע research, כ'האב געוואוסט ס'איז דא אזא זאך ווי intervention, כ'בין געגאנגען, כ'האב געטון די, כ'האב געטון די certification, ס'איז מיין איך צוויי דריי טעג online courses, און איך האב אנגעהויבן טון interventions, כ'האב אנגעהויבן ברענגען מענטשן אין rehab, בין איך אזוי בין איך גוט געווארן מיט אלע rehabs, איך דארף זען וועלכע rehab belong ט פאר דעם, איינער האט מער mental health, איינער האט מער addiction, איינער האט mental health, נאכאמאל addiction איז mental health, but איינער דארף וויל ארבעטן מער אויף די חלק פון טרינקן אדער פון דראגן, איינער וויל חלק מער אויף די mental health חלק, ער איז נישט אזוי געפערליך, eating disorder, gambling addiction, video gaming, שמירת עיניים addiction, ס'איז זייער אסאך addictions, האב איך אנגעהויבן, כ'בין געווארן גוט מיט זייער אסאך, און איך פלעג שיקן לאמיר זאגן דרייסיג day, thirty day programs, און פלעגט מען קומען צו מיר, און פון מיר האט מען ווייטער געגאנגען צו א האלבע טאג פראגראם. נאכדעם האב איך decided איך גיי עפענען אליינס, ווייל איך וויל דאך שיקן פאר אנדערע אז איך, ס'איז גוי'שע פלעצער, אז איך האב שוין א sober living פאר אידן, לאמיך עפענען א פראגראם פאר אידן. so לאמיר פארשטיין, sober living איז סתם געווען נאך איינער קומט ארויס פון rehab? נישט נאר, in between. מ'קען זיין אין rehab א thirty צו דרייסיג day, thirty day program, אונז גייט מען גלייך, זיי זיך אריענטירן, דער מוז נישט דאס טון, אבער איינער איז למשל איינער געפערליך, וואס כ'מיין איז אין, ער קען זיך נישט רירן, ער דארף ממש, מ'דארף אים, מ'דארף אים העלפן, מ'גייט אריין אין thirty days, נאכדעם גייט מען ארויס פאר א פראגראם, ס'הייסט PHP program, דו טוסט א גאנצן טאג די פראגראם, דו קענסט וואוינען ערגעץ אנדערש, קענסט וואוינען אין א sober living, קענסט וואוינען אין traditional housing, קענסט וואוינען אין א mental health housing, דארפסט נישט, דארפסט נישט דווקא, דארפסט נישט זיין locked up, קענסט האבן דיין phone, קענסט אנגיין ווייטער מיט דיין לעבן, קענסט זיין קענסט גיין connected צו די דאווענען, וועלט. קענסט זיין connected צו די וועלט. איך האב decided אז איך גיי עפענען א PHP, די פראגראם ס'איז פינף שעה א טאג, זייער זיכער גייען קודם צו א thirty day קומען צו מיר און גיין PHP program, ס'הייסט זיכער קען גלייך קומען צו מיר, נישט יעדער דארף. וואס וואס ביסטו? איך בין א rehab, ס'הייסט PHP program הייסט עס. וואס איז די meaning אויף partial hospitalization program, נישט דו דארפסט זיין א גאנצן טאג איינגעשפארט אין דיין room, אין דיין געגנט. אפאר שעה א טאג דארפסטו אריינטשעקן, די רעסט פון די טאג ביסטו free. פון צופרי אכט אזייגער ביז דריי פירע, ס'ווענדט זיך אין די טעג, ביסטו אין clinical, ביסטו אין א בילדינג, דו וואוינסט ביי אונז, וואוינסט איינע פון די הייזער, יעדן צופרי אכט אזייגער פארסטו אין די clinical building, דארט האסטו group therapy, gym, cold plunge, sauna, one on one therapy, ס'דא אסאך modalities, psychodrama therapy, און און דאן קומסטו אהיים צוריק און האסט א community, ס'איז שוין אידן, שבת אינאיינעם, סאמער א ספר תורה, מען דאווענט, פארברענגט אינאיינעם, מען טוט עס אינאיינעם, מען גייט צו meetings אינאיינעם, דאס איז community. so איך וויל, איך בין אביסל נאכנישט קלאר וואס וואס דו טוסט specifically. so אז קודם דיין נאמען, וויאזוי הייסט דיין פלאץ? ראקלעי? ס'הייסט ראקלעי. ראקלעי. ראקלעי Behavioral Health. okay, so דיין סערוויס וואס דו provide סט, דו האסט געעפנט because דו האסט געוואלט האבן א community און אידן זאלן זיך קענען צוזאם טרעפן, ווייל יו נאו אונז זעמיר אידן אונז פארשטייען זיך צוזאמען אסאך מער, האסטו געעפנט גלייך נאכדעם וואס? א פראגראם פאר פינף שעה צו זיין ביי דיך, אדער נאך מ'איז אין די פלאץ א הויז ווי מ'קען זיין נאכדעם? קודם איך עפנט א sober living, sober living מיינט צו זאגן anybody וואס גייט אין rehab און האט נישט ווי צו גיין נאכדעם קען ער קומען צו מיר, ער קען ווייטער טון א האלבע פראגראם, עס הייסט outpatient, לאמיר זאגן maintenance דריי שעה א טאג, און settle ן זיך, מען נעמט א ארבעט, מען כאפט א דזשאב, ס'דא מענטשן פאר זיי ווילן אהיים גיין און וואוינען אין ניו יארק, בלייבן זיי נאך אפאר חדשים דארט, just צו טון אסאך therapy און ארבעטן זיך, צווישן exercise און private therapy און AA, ס'דא זייער אסאך זאכן וואס מען קען טון אין recovery יעדן טאג, און מען דארף האבן long term recovery, קיינער קען נישט, קיינער גייט נישט, איינער וואס האט געטון anything פאר צען צוועלף יאר, קיינער גייט נישט אויס, קיינער גייט נישט ווערן healthy אין א חודש, אין צוויי חדשים, nobody, ס'איז נישט דא קיין short, ס'איז נישט דא קיין short fix. Takes time, דארפסט זיך צוגעוויינען, דארפסט טוישן דיין brain, ס'הייסט א psych change הייסט עס. און דו דארפסט זיין אויסגעשלאסן פון די וועלט. ניין, מוזט נישט זיין אויסגעשלאסן פון די וועלט, דארפסט זיין אין א sober community. ס'איז גוט צו זיין אוועק פון די היים, ווייל דו האסט נישט קיין triggers, ס'טריגערט דיך נישט, גייסט אריין צו א חתונה, גייסט דא, גייסט דארט, דו טריגערסט נישט, but דו דארפסט זיין צוגעוואוינט פאר א לאנגע צייט אין א צי צו טון די זעלבע זאך, און דארפסט אסאך זיצן מיט דיך, אויסלערנען ווי אזוי צו דיעלן מיט די פרא, צו דיעלן מיט any issue אין life, אן any זאך וואס דארפסט, אן קיין שום outside זאך, זיך מאכן גוט פילן. און דאס נעמט צווישן 6 חדשים און א יאר. אסאך מאל נעמט עס לענגער. So איך האב געעפנט די sober living, פון sober living בין איך געגאנגען צו interventions, מיט דעם האב איך געצייט זיך אריין עפענען א rehab. אונז זעמיר צוריק פון די ad break, ad break 2, support אונזער advertisers, אדער זאג זיי at least אז דאס איז געווען אויפן פאדקעסט, אזוי זאלן זיי פילן אז אונז האבן טאקע די reach וואס אונז האבן ברוך השם, און עס מאכן אז זיי זאלן וועלן צוריק קומען און ווייטער אדווערטייזן. און אויב דו ווילסט אונז סופארטן, קענסטו גיין אויף latesttalks.com/plus, קענסט דיך אויפסיינען אלס א member. די נייע members, אויב דו לייגסט אריין דיין אדרעס, וועלן דיך ארויסשיקן א Latest Talk slapper. ווי איז עס? א Latest Talk slapper פאר appreciation ביז א יאר, דו סיינס זיך אויף ביז א יאר. So יא. איך האב נאכנישט באקומען, עס איז געווען פאר די געסט. אה, שכוח. איך האב אפאר אויב דו דארפסט. Okay, so יעצט לאמיר גראד צוריק אריינדזשאמפן אין די conversation. יא, ווי מיר געהאלטן, אונז האבן געהאלטן, איך מיין אז דו האסט געהאלטן מיטן זאגן אז דו האסט געהאט א recovery program. א sober living. איך וויל backtrackן אביסל, פאר פאר איך האב געעפנט מיין sober living, בין איך געגאנגען, איך בין געוואר געווארן אז קאסובער רבי זכרונו לברכה איז אין פלארידע, געווען קראנק דעמאלטס זייער שטארק, און איך בין זייער גוט מיט די היינטיגע קאסובער רבי, זיין זון? זיין זון, רבי יענקל. און איך האב געוואוסט אז איך בין געווען זייער נאנט מיט אים, איך האב געהאט א גוטע קשר מיט אים, און איך האב אים שוין געטרייט צו קאלן פארדעם, איך האב נישט געקענט צוקומען, געווען קראנק, געוואר געווארן ער איז אין פלארידע זיך אפרוען, און איך האב געבעטן זיין זון זאל מיך please אריינלאזן צו אים, איך בין אריבערגעגאנגען צו אים, געזיצן דארט 4 שעה, איך האב אים מסביר געווען פונקטליך די situation, וואס גייט פאר, ווי איך בין, וואס איך האב פונקטליך דערציילט וואס איז פארגעקומען, און איך האב אים געזאגט וואס איך וויל טון, וואס איך טראכט צו טון, און ער האט מיך זייער, ער האט מיך געבעטן, ער האט מיך געזאגט דו מוזט עס עפענען. ער האט דיך געזאגט דו זאלסט עס עפענען. איך זאל עס עפענען, און ער האט זייער געוואלט ווייל ער וויל נישט, ער האט טענות ס'איז א אידישע פלאץ, זייער ס'כירה גיין אין גוי'שע פלעצער און צו ווערן, צו ווערן פארוואנדלט מיט certain programs, און ער זאגט אז דו קענסט עפענען א אידישע פלאץ, at least צו זיין at least א אידישע community, נאכאמאל ס'איז א rehab, ווייסט איך מיין, ס'איז דא אלע מיני מענטשן, און מיך אנגעווינטשן, ער זאגט טו עס, און איך גלייב עס איז אסאך אויפטון. און ער האט מיך געגעבן מורא'דיג שטארקע חיזוק צו גיין ווייטער, און איך דעמאלטס האב איך געמאכט מיין decision, איך גיי עס עפענען. Wow. So די קאסובער רבי האט דיך געפושט צו עפענען דיין rehab center? יא. און די, וואס האסטו גערעדט מיט אים די 4 שעה? איך האב אים, איך האב מיט אים גערעדט וועגן life, איך האב גערעדט וועגן מיינע קינדער, און איך האב גערעדט צו אים, ער האט מיך זייער שטארק אויסגעפרעגט וואס איך טו, וואס מיין daily life גייט, וויאזוי, וואס איך, וויאזוי, וויאזוי איך בין געווארן sober, און קודם ער האט געהאט זייער אסאך knowledge, ער האט אסאך זאכן געוואוסט, ער האט נישט אויסגעזען ווי ער איז פרעמד צו די ענין בכלל. Unfortunately. יא. איך מיין ער איז געווען די number one רבי ווען ס'איז געקומען צו any פון די mental זאכן. און איך האב צוריקגעהערט פון פון מענטשן וואס ער געוואוסט נעמען פון אסאך פון אסאך medicine וואס ער האט זייער גוט פארשטאנען און געוואוסט. און ווען זיי האבן גערעדט מיט אים האבן זיי געפילט ווי ער איז like ממש ממש אינדערהיים. יא. אין אזא, אין אזא conversation האב איך געהאט מיט אים. און ער האט געזאגט טו עס, טו עס, וועסט זען ס'וועט פארן, ס'וועט זיין גוט. סתם די גרעסטע push האט ער מיך געגעבן צו עפענען דאס. Wow. בשעת ביסט נאך געווען אין דיין struggle. יא. Wow. Okay, so דו האסט געעפנט דעמאלטס דיין... דעמאלטס האב איך געעפנט מיין sober living, sober living געגאנגען צו interventions, פון interventions האב איך decided, איך האב אריינגעלייגט זייער אסאך מענטשן אין rehab, איך האב געהאלפן אסאך מענטשן, נאכדעם האב איך decided איך גיי עפענען אליינס, איך בין געגאנגען פאר licensing, איך האב געטראפן ברוך השם א building ווי צו האבן די clinical office, ווי צו האבן די groups, in between האב איך געהאלטן אין addן נאך הייזער פאר די sober living, עס האט זיך געמאכט א גוטע community, און איך האב מענטשן זענען געווען מיט צוויי צוריק, איך האב יעצט א אינגערמאן וואס גייט אראפקומען next נעקסטע וואך שבת מיין איך, אדער 2 וואכן נאך שבת, ער גייט אויפפיקן 2 יאר sober, וואס ער געווען מיט מיר דעמאלטס, 2, 2 2 יאר צוריק, און איך זע, איך פיל, ווייל מען האט א, מען האט א community, מען האט א אידישע community, מען איז אינאיינעם. איז די success rate much much stronger than גיין אין גוישע פלעצער. ווייל פאר מיר אליינס איז געווען שווער צו זיין. ווייל דו ביסט געווען אין א גוישע איך בין דארט פלאץ. געווען, יא. און און דו ביסט די איינציגסטע אידישע אזא מין פלאץ? ס'דא אין ארץ ישראל איינס, ס'דא אנדערע אידישע sober living, ס'דא אין מאנסי א sober living, ס'דא נאך א sober living אין האליוואד, but rehab בין איך די איינציגסטער אין פלארידע. אין פלארידע? for now, יא. און פארוואס דווקא ס'דא פלארידע? א גראדע א אידישע rehab אין ניו דזשערסי, but די פראגראם וואס איך האב געמאכט איז זייער א גוטע פראגראם ווייל איך האב עס אויסגעשטעלט אויף א זייער א גוטע וועג, קודם ווייל איך ווייל איך בין געווען busy מיט זייער אסאך מענטשן אריינלייגן אין rehab האב איך געזען וואס פעלט אין אלע אנדערע פלעצער, און איך האב עס געטרייט צו fix ן מיט מיין פלאץ. פארוואס דווקא פלארידע? וואס וואס איז אין פלארידע? ווייל פלארידע איז עס הייסט די sober capital, most rehabs זענען דארט, די AA rooms זענען דארט. וואס מיינט AA rooms? די די אלקאהאל די 12 step program rooms זענען דארט, ס'איז זייער די געגנט וואס אונז זעמיר, בויטן ביטש, דעלרעי ביטש, וועסט פאלם ביטש, דאס איז די געגנט אוו sobriety. ס'איז אזוי אלעס געשען? יעדע, יא, יארן צוריק, יעדער אטעמט sobriety דארט, יעדער אטעמט recovery. so I guess די לופט מיט די vibe מיט די. די vibe איז recovery vibe. אין קאליפארניע איז אויך גאנץ גרויס, אבער אין פלארידע איז עס שטערקער. interesting. אין די געגנט. okay so. און בכלל פלארידע איז זייער גוט צו גיין, ס'איז א גוטע וועטער, so מענטשן האבן ליב צו גיין צו פלארידע, איך גלייב אז מענטשן האבן ליב גייט צו גיין צו פלארידע, וועגן דעם איז עס אזוי געווארן, פארשטענדליך. כ'בין נייגעריג איין זאך, דו ביסט שוין sober ווי לאנג? וויפיל יאר? פיר יאר. פיר יאר. ווען דו זעסט היינט א bottle אלקאהאל, וויאזוי וויאזוי כ'האב נישט קיין פילסטו? שום desire, אלקאהאל ביי מיך איז poison. ממש that's it? גארנישט. ביי מיר אלקאהאל איז אזוי ווי fentanyl, ווייסט מיינט fentanyl? fentanyl שטארבן היינט מיליאנען מענטשן, overdose ן זיך, איך קוק אן אלקאהאל אזוי ווי fentanyl, אין any אנדערע פארם, אויף any mind altering זאך, וואס א זאך וואס גייט מאכן מיין mind אנדערש, ס'גייט מיך צודרייט מאכן, איז עס ביי מיר poison. איך האב נישט קיין שום desire. so דו ביסט געגאנגען פון נישט קענען אנגיין אן עס? אויך ווייל איך טוה נאך א פראגראם, מ'דארף טוהן די פראגראם א גאנצע צייט. מ'דארף גיין צו די meetings, מ'דארף constantly remind ען, ווייל מענטשן פארגעסן. איינער stop ט צו דאווענען מעריב, ער נעמט א לאנגע צייט ווילאנג ער הייבט אן צוריק דאווענען מעריב, ווייל ער איז צוגעוואוינט שוין. ס'איז easy. מ'פארגעסט, מ'גייט ווייטער, גייט מען ווייטער, מנחה, שחרית, מ'דארף עס טוהן. זייער אסאך מאל זעה איך ווען איך גיי אין 12 step rooms, און איך זעה מענטשן, ווייסט מען, זייער אסאך מענטשן הייבן אויף די הענט, איך, hey I'm coming back, און מיינס, איך אלעמאל גיי איך צו פרעגן וואס איז געשען, וואס האסטו relapsed? איך האב גע stop ט צו גיין צו meeting, איך האב גע stop ט צו טון די פראגראם. Wow. so עס איז א never ending situation. וואס איז שלעכט? איך האב נישט געזאגט ס'איז שלעכט, איך פרעג אז מען דארף constantly יעדן טאג אדער איינמאל א וואך, ווי אפט איז עס? איך פרעג ווען איינער stop ט צו לערנען, יא, תורה. גייסט אויך זאגן ס'איז א never ending story? מ'דארף לערנען יעדן טאג, יא? איך נאר פרעג דערצו, נאר דערצו האבן א נישט life. דיך אפצופרעגן, ניין, איך איך פרעג זאג צו איך זאג פארשטיין דיר. די קאנצעפט. דאס איז דאס איז די נמשל. מ'דארף עס, recovery דארף מען טון א גאנצע לעבן. Wow, so דו ביסט געגאנגען פון נישט קענען אנגיין אן אלקאהאל א טאג, ביסטו געגאנגען צו no desire at all. No desire at all. Wow. אבסעשן איז רימאווד. כ'האב נישט קיין שום obsession פאר any any type of א זאך וואס גייט מיך מאכן פילן גוט פון א outside זאך. און ווען דו דארפסט מאכן קידוש? grape juice? יא. נאר grape juice? grape juice, יא. דו האלטסט אז אלקאהאל, פאר מיך, כ'רעד, איך בין נישט addicted צו אלקאהאל, איך קען באשטיין, איך טרינק נישט קיין וויין, איך פארשטיי נישט צו קיין וויין, I believe ס'דא אסאך מענטשן וואס האבן נישט developed די taste צו וויין, איך פארשטיי עס נישט, but וויסקי, איך פארשטיי, איך ווייס שבת נאכמיטאג, פארוואס נישט, ס'איז, ס' bother ט מיך נישט יא צו טרינקן, ס' bother ט מיך נישט נישט צו טרינקן, פאר מיך איז דאס poison, אויב איך בין נישט addicted צו עס, איך קען נאר באשטיין עס האבן. נאכאמאל, אז דו אז דו, טאמער דארפסטו טרינקן, און דו דארפסט טרינקן נאך צוויי דריי גלעזער נאכדעם, און דארט אראפצוגיין, איז עס א פראבלעם. I mean, down the road איז עס א פראבלעם. down the road, ס'מיינט אז היינט אפילו טאמער איך טוה עס היינט. down the road גייט עס זיין א פראבלעם. און וואס וואס קען זיך עס אויסשלאגן צו? אז דו גייסט, Worst case scenario. Worst case scenario איז אז דו גייסט דארפן, דו גייסט דארפן, דו גייסט קומען א צייט וואס דו גייסט דארפן טרינקען יעדן טאג. און וואס די וואס די ערגסטע זאך וואס קען געשען פון וואס קען דעם? געשען פון טרינקען? קודם מאכסטו זייער נארישע decisions, און דו מאכסט א חורבן יעדע, דו הרג'סט אלעס אוועק, און ווערסט קראנק. אלקאהאל איז נישט געזונט, ס'איז poison. קענסט האבן cirrhosis, מ'קען שטארבן. איך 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 זע מענטשן שטארבן פון אלקאהאל. שטארבן פון אלקאהאל? יא, יא, עס קומט זעכציג זיבעציג יאר זיי טרינקען זייער אסאך, זיי שטארבן. די פריערדיגע generation בכלל, איך געדענק איך בין א יונגעל איך בין געקומען אין שול, די generation וואס איז דורך די מלחמה איז געווען צופרי נאכן דאווענען, מען געהאט א שליבעוויץ, דו ווייסט אזא קליינע bottle, מאכט א לחיים און געגאנגען צום ארבעט. יא, אבער טאמער דארפסטו טרינקען, דו קומסט אין אפיס דארפסט טרינקען נאך א גלעזל, דארפסט ארויסנעמען פון די נאך א גלעזל, און דארפסט א שעה א האלבע שעה שפעטער נאך איינס, און דארפסט נאך איינס, דאס איז א פראבלעם, ס'הייסט alcohol dependency, און און ווערסט ווערסט מורא'דיג dependent פון דעם, און קענסט מער נישט אנגיין אן דעם, ס'איז נישט קיין אלקאהאל, ס'איז אנדערע זאכן. און נאך א זאך וויל איך זאגן, ס'איז דא א זאך וואס הייסט dry drunk, וואס מיינט dry drunk? א טרוקענער טרינקן, דאס הייסט איינער וואס טרינקט נישט, אבער ער פירט זיך נאך אלץ אויף ווי איינער וואס איז אנגעטרינקן. גיב מיך א example. דו פירסט זיך אויף ווי א אנגעטרינקן, וויאזוי פירט זיך אויף א אנגעטרינקענער מענטש? ער איז נישט honest מיט זיך, ער איז נישט honest מיט זיין family, ער איז נישט honest מיט זיינע friends, ער זאגט ליגנט, ער איז נישט responsible, ער call ט נישט צוריק, ברענגט נישט אהער קיין living, קענסט זיך נישט פארלאזן פון אים, אינדערהיים איז זאכן צופארן, מ'לייגט נישט אוועק קיין זאכן, דאס איז, דאס טוען מענטשן וואס זיי האבן alcoholism, ס'איז א ism, ווייסט מיין מ'האט עס. ס'איז א belief system. יא, מ'פירט זיך אזוי אויף. מ'פירט זיך אזוי אויף. זאגסט מ'האט א ego, artificial drinking. מ' blame ט יעדעם איינעם, אבער מ'דארף נישט טרינקען, מ'קען זיך אזוי אויפפירן אן טרינקען, ס'הייסט dry drunk, מ'רופט עס undrunk און dry drunk. און דו קענסט זען, גיי אין רמת מדרש, גיי צווישן מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס פירן זיך אזוי אויף. און וואס וואס איז די פראבלעם? ווי אזוי solve ט מען עס? וואס. א פראגראם. אה, זיי מוזן גיין צו א פראגראם? קענסט טון א פראגראם, זיין געזונט. אבער אבער ווער זאגט. גיי טו therapy, take responsibility. איך וויל פארשטיין וואס דאס איז. וואס הייסט ער איז dry drunk און ס'איז אזוי ווי ער טרינקט אלקאהאל? דער וואס טרינקט אלקאהאל האט א פראבלעם אז ער קען זיך נישט אוועקשלעפן פון די bottle. דא איז plain די action ווי אזוי ער פירט זיך אויף. יא אבער די idea, די mental, די underlying issue איז א mental health issue, די reason פארוואס ער פירט זיך אזוי אויף, עפעס bother ט אים. זאגסט אז ער האט די spikes אין זיין brain פון יענע chemicals אן אפילו טרינקן. ניין, ער קריגט נישט די זעלבע chemical, אבער ער האט א issue. ער האט א mental obsession. ער האט א פראבלעם דערמיט. און ער דארף וויסן אז ער דארף, אפילו טאמער ער טרינקט נישט און ער האט עס נישט אויף וועם צו blame ען פארוואס ער איז אזוי, דארף ער נאך איך בין אלץ. זיכער, טראכט אריין, איך בין זיכער דו האסט איינעם אין דיין life וואס פירט זיך אזוי אויף, אן טרינקן. dry drunk? כ'קען טראכטן פון אפאר מענטשן, but איך טראכט יא, איך קען מענטשן וואס זענען dry drunk. but זיי זיי האבן א chemical imbalance, כ'קען certain מענטשן וואס האבן chemical imbalance, זיי דארפן נעמען medicine. יא, מ'דארף אסאך מאל דארף מען נישט נעמען קיין medicine, דו טוסט א 12 step program, דו טוסט therapy, קומסט אריין צו מיין פלאץ אפאר חדשים, נעמסט, דו גייסט א intensive, טוסט א חודש פראגראם, ס'איז זייער אסאך modalities מ'קען טון פאר דעם, ווייל די וועג זעמיר אויפגעוואקסן אונז ווייסט מען נישט אלעס. וויאזוי קענען אונז וויסן אלעס? מ'קען טאקע נישט וויסן, מ'ווערט עלטער, life gets life, you know, life קומט ארויף. און מ'איז נישט די זעלבע ווי די 18 ווי די 30 און ווי די 40 און ווי די 50. און נישט אלעמאל קען מען cope ן מיט דעם. so לאמיר עס אלעס צאמנעמען, יא ס'איז דא problems, דו האסט גערעדט וועגן אלקאהאל אז פאר דיך איז עס poison, פאר פאר א מענטש וואס האט issues זאל זיך גיין העלפן און so on און so forth. וואס איז די actual help וואס א מענטש באקומט, און וואס איז די main זאך וואס מען טוט פאר אזא מין מענטש כדי ער זאל ווערן געהאלפן? וואס איז די number one זאך? פאר any addiction? פאר any addiction, יא. קודם כל יעדע addiction איז אנדערע זאכן וויאזוי וויאזוי מען wean ט דיך אויף, ווייסט כ'מיין? למשל א שמירת עיניים addiction און מיט gambling addiction איז א אנדערע מין וועג, עס איז מער talk therapy, עס איז אנדערע מין modalities מען דארף טון, וואס איז וואס גייט איך ווייס נישט וואס כ'מיין, ס'איז צו לאנג צו רעדן דערפון, אלע אנדערע kind of drugs, marijuana, די main זאך איז, די main זאך איז detox basically, דו דארפסט stop ן. וויאזוי מען stop ט? ס'דא וועגן וויאזוי מען stop ט. ס'דא medications, ס'דא זאכן. slowly stop ן, און מען דארף האבן אסאך צייט. און נאך א גרויסע זאך איז, מען דארף האבן ביטול. מען דארף surrender ן. Which means? דו דארפסט אויפגעבן. ווייל אונז try ען די די addicts try ען צו control ן די narrative. זיי try ען צו control ן די family, זיי try ען צו control ן די friends, try ען זיך צו control ן, זיי רעדן זיך איין, זיי control ן. א מענטש וואס וויל זיך באמת העלפן מיט anything דארף האבן ביטול, מען דארף surrender ן. דו drive סט מער נישט די באס, די באשעפער drive ט די באס, די מענטשן גייען, די באשעפער געשיקט שלוחים וואס גייען דיך העלפן drive ן ווייטער די באס, און מען גייט דיך אויסלערנען coping skills וויאזוי צו deal ן אן צוצוקומען מיט outside external זאכן דיך צו מאכן גוט פילן. validation, די אלע זאכן. וואס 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 איז ביטול פאר? ס'מיינט איך פאר מיך איך איך דארף פארשטיין ווי אזוי דאס bridge ט צו צו ביטול. זאגסט אז surrendering זייער זכירה, זייער זכירה, למשל זייער זכירה אריינקומען אין rehab. פארוואס ביסטו אריינגעקומען דא? וואס איז דיין פלאן? וואס ווילסטו? איך וויל צוריק האבן מיין ווייב. איך וויל מיינע קינדער אנהייבן רעדן צו מיר. איך וויל איך וויל מיין שותף זאל מיך צוריק ארייננעמען אין ביזנעס. איך וויל מיין טאטע זאל צוריק אנהייבן רעדן. יעדער האט אנדערע issues, יא? איך וויל איך ווייס וואס, איך וויל צוריק, איך וויל צוריק באקומען די זאך. but, טאמער האט מען נישט קיין ביטול, די די addiction personality איז אז דו גייסט עס try ען צו control ן. גייסט זיין צוויי דריי טעג גוט, גייסט זאגן ני, ווייסט איך מיין? דו גייסט maneuver ן זאכן, דו ווייסט דאך, manipulation. דו גייסט maneuver ן זאכן וויאזוי ס'זאל גיין דיין וועג. ס'מיינט דו גייסט נישט זיין honest מיט דיך. די פראגראם איז א honest program. אן integrity, עס מיינט integrity, דו דארפסט טון זאכן אן קיין שום חשבונות. דו דארפסט טון זאכן וואס מען הייסט דיך טון, און דו דארפסט האבן אסאך patience, דארפסט האבן אסאך געדולד, און דו דארפסט surrender ן, ווייל אז דו surrender סט נישט גייסטו try ען א גאנצע צייט צו manipulate ן, און די אלע מענטשן, די אלע מענטשן, ווען א מענטש קומט אריין, די אלע מענטשן האבן געהאט issues מיט דיך, יא? אדער דו האסט אליין געהאט issues מיט דיך. ווען א מענטש טוט די ארבעט, זעט מען ער האט געטון די ארבעט. קיינער הייסט דיך נישט ווייזן, try נישט צו maneuver ן זאכן אז יענער זאל מיינען אז ער האט געטון די ארבעט. ווען א מענטש טוט long term recovery, קען מען זען אויף א מענטש האט געטון recovery. ווייניג מאל גייסטו אריין בית מדרש דו קענסט זען א מענטש טוישט זיך, okay, דו קענסט געוואר ווערן okay, ער ארבעט אויף זיך. היינט איז עס זייער נארמאל, מענטשן ארבעטן, היינט היינט אין די היינטיגע סיסטעם, אסאך מענטשן ארבעטן אויף זיך, די healing, certain modalities, איינער טוט breathwork, איינער טוט דאס, איינער טוט יענץ. מ'קען זען אויף מענטשן ווען א מענטש ארבעט, מ'קען זען ווי א מענטש שטייט. אויסער ביסטו אינגאנצן אנגעטרינקען אדער וואס זעסטו נישט גארנישט but. די עיקר difference between מוסר ספרים און חסידישע ספרים איז אז מוסר זאגט דיך וויאזוי צו צוברעכן יעדע מידה. דו האסט א שלעכטע מידה דארפסטו עס צוברעכן און so on. חסידישע ספרים טוען דאס נישט. מער compassion. זיי זאגן כמעט נישט אז דו דארפסט צוברעכן דיינע מידות. יא but וועלכע מידה זענען זיי זייער זייער focused? ביטול. Exactly. די איין זאך איז דא זייער סאך ספרים וואס focus ן נאר אויף די איין זאך פון ביטול. ווען איינער ווען איינער זאל אריינקומען ווען איינער ווען איינער זאל אריינקומען יא, און לערנען יעדן טאג רבי נחמן ספרים, לערנען יעדן טאג די אלע די אלע חסידישע ספרים די רעדסט יעצט, גייט עס טון יעדן טאג, אדער דריי מאל א טאג, אדער גייט עס טון פאר פערציג אדער פופציג טעג אין א צי, און ער גייט עס באמת טון ווען קיינער זעט עס נישט, ווען קיינער זעט נישט, גייט זיין גוט. ער גייט זיין, ער גייט זיין honest, ער גייט זיין healthy, ער גייט האבן ביטול, ער גייט גלייבן אין באשעפער יעדער ריר, יעדע זאך איז דא, דאס טוט מען ביי אונז, basically יא. דאס איז א 12 step program ווייסטו, די 12 step program איז זייער similar צו די אנדערע זאכן, ס'איז א spiritual program. ס'האט זייער, ס'האט די ביטול, ס'האט די אמת, ס'האט די די חשבון הנפש, די inventory, מ'מאכט א חשבון הנפש, איך האב באליידיגט איינעם פארן גיין שלאפן, ס'איז זייער similar. און איך און איך האב געהערט ער גענומען זייער אסאך פון פון די חסידישע ספרים. So ס'איז לכתחילה געווען געבויט דורך דעם? נישט כ'ווייס נישט לכתחילה געווען געבויט, כ'האב געהערט. So דיין פלאץ אויב א מענטש קומט צו דיך versus גיין צו א צווייטן I guess instead פון זיין spiritual אין די גוישע וועלט ווערט ער spiritual פאר אידישקייט. יא. און דאס איז דיין benefit וואס דו ברענגסט I guess. יא. איך ברענג איך ברענג אנדערע benefits אויכעט. וואס וואס איז דיין main זאך? לאמיר לאמיר טאקע אריינגיין אין די subject פון וואס דו טוסט היינט. וואס וואס איז דיין schedule? וואס טוסטו? וועלכע זאכן פירסטו? און how does it work? איך וויל דאס פארשטיין. איך שטיי אויף יעדן טאג זייער פרי, איך שטיי אויף around פינעווע, איך גיי שלאפן פרי, ווייל איך האלט אז מען מוז שלאפן א גוטע זיבן אכט שעה, otherwise קען מען נישט function ען. זיבן אכט שעה? מען מוז שלאפן, מינימום זיבן אכט שעה, מען מוז שלאפן ווייל נישט קען מען נישט function ען. איך גיי שלאפן פרי, איך שטיי אויף פרי, most of the time גיי איך צו א meeting אין די morning, צופרי, און אונז האמיר זייער אסאך, איך האב אפאר אפאר א שיינע ציבור וואס גייט אויך צו די meeting, א AA meeting אינדערפרי. דאס איז אויף Zoom אדער ניין ס'איז אין person? ס'איז דא א פלאץ יא, ס'איז דא א פלאץ מ'קומט זיך צאם און ס'קען זיין אמאל צוויי דריי הונדערט מענטשן דארט צופרי יא. ס'איז דא speaker meetings, ס'איז דא אזוי מערערע meetings, מ'טרעפט זיך, ס'איז אזוי א fellowship, מענטשן זאגן זייער struggles, pick סט אויף זייער אסאך information, מענטשן העלפן זיך. איך walk נאכדעם, איך walk זעקס מייל יעדן טאג. זעקס מייל? וויאזוי די סיסטעם ארבעט, דאס איז מיין schedule, איך walk זעקס מייל, נאכדעם גיי איך אריין אין אפיס. אין אפיס איז דא meetings, ס'איז דא clinical meetings, צווישן צווישן rehab זאכן אלעמאל מאכט זיך issues, ס'איז יעדן טאג איז דא, ס'איז נישט ס'איז נישט ס'גייט נישט דורך א טאג וואס איז נישט שטיל, און phone calls קומען אריין, open cases וואס דארפן אריינקומען, open cases וואס מ'דארף העלפן, open cases מ'דארף שיקן צו אנדערע rehabs, open cases cases וואס איך העלפ איך העלף אנדערע מענטשן וואס גייען נישט אנקומען צו מיר, איך דארף זיי שיקן ערגעץ אנדערש, נישט יעדער איז נישט יעדער איז eligible אנצוקומען צו מיר, איך בין busy מיט די interventions בין איך busy, דאס טו איך גאנצן טאג. און נאכמיטאג און נאכמיטאג זייער אסאך מאל אנפאנג פלעג איך עס טון מער, נאכמיטאג גיי איך שווימען, איך try דריי מאל א וואך צו גיין שווימען 40 laps. Wow. איך פלעג גיין, איך פלעג עס טון יעדן טאג, אבער ווען איך האב געעפנט דעמאלטס מיין rehab אכט חדשים צוריק, האב איך געמוזט אביסל cut ן דעם. But פארוואס פילסטו אז דאס זעקס מייל מיט 40 laps איז? ווייל יעדע מענטש דארף ארבעטן אויף זיין mental capacity. יעדע מענטש מוז ארבעטן דערויף. נישט דא אזא זאך אז א מענטש קען אנגיין און אנגיין און אנגיין און נישט טון עפעס פאר זיך, האבן אפאר שעה פאר זיך. דו דארפסט meditate ן, דו דארפסט דאווענען, דו דארפסט טון exercise, דו דארפסט, דו דארפסט, דו מוזט די זאכן טון. עס איז א וויכטיגע, איינס, עס איז איינע פון די וויכטיגסטע זאכן אין recovery און מען דארף עס טון יעדן טאג. און דאס און דאס מוז זיין, דאס מוז זיין non-negotiable, דו מוזט דאס טון. דו מוזט שלאפן נארמאל, דו מוזט exercise, זייער וויכטיג. Okay, so און און מיט דעם זאגסטו דו נעמסט care פון interventions וואס מיינט אז העלף מענטשן, cases קומען אריין, דאס איז עסקנות, דאס נעמסטו אויפן שעה. איך טוה אסאך אין עסקנות אויך, יא. דו קענסט charge ן פאר דעם? ס'איז דא צייטן וואס איך charge, ס'איז דא צייטן וואס איך טוה סתם עסקנות. און דאס ביסטו busy full time מיט care נעמען פון open cases? יא. דאס איז דיין דזשאב אין די קאמפאני און whatever אין די אין די facility? אין די facility בין איך סתם אזוי אז א באבוס און איך קום אריין און איך איך בין part פון די פון די clinical team, איך בין דארט, איך זיץ ביי די meetings, איך try צו העלפן, אלעמאל מאכט זיך עפעס און איך וויל, גרויסע חלק פון די recovery אין מיין אין מיין פלאץ איז אז ס'איז ס'איז א boutique community, עס מיינט צו זאגן יעדער איז אינאיינעם, יעדער, ס'איז זייער loving, compassion, יעדער איז דא, יעדער העלפט זיך איינער דעם צווייטן, יעדער איז אין פאר די זעלבע זעלבע purpose, זיין נארמאל, זיין גוט, און גרויס חלק וואס איך וויל זייער שטארק ביי מיר, וואס איך ארבעט זייער שטארק, און איך try, ווען א מענטש קומט אריין וואס האט א ווייב און קינדער, איך דארף נישט זאלסט relapse ן, נאכאמאל אריינקומען, איך וויל מאכן sure דו ביסט דא אפאר חדשים און דו טוסט די ארבעט און דו גייסט אהיים צו דיין ווייב און קינדער. א בחור וואס קומט אריין, דארפסט אהיימגיין צו די family, דארפסט חתונה האבן. ס'דא זייער אסאך rehabs, unfortunately די relapse rate איז זייער גרויס, יא, מענטשן relapse ן, ס'איז זייער easy צו relapse ן, אז מ'טוט נישט קיין לאנגע program. Relapse מיינט מ'פאלט צוריק. מ'פאלט צוריק, יא. Slips, relapse, ביי די ביי די יונגערע מענטשן איז עס זייער, איז עס מער, קומסט אריין מער עלטער איז עס מער א העכערע פראצענט, דו גייסט, אז דו האסט זייער אסאך שוין פון דיין לעבן, דו ווילסט, דו ווילסט עס טון, יא. But איך, מיין פלאץ, וויל איך נישט מענטשן זאלן איבערגיין. איך וויל א מענטש וואס קומט אריין, האט א issue מיט זיין family, זאל מען ארבעטן אויף די שלום בית, זאל מען ארבעטן, זאל ער טון therapy, זאל ער טון anything. אונז טוהן מיר intensive, אונז ברענגן מיר אראפ די families, און לאמיר זאגן א מענטש קומט אריין פאר דריי חדשים, און ער דארף טון אסאך family therapy, ברענגט מען אראפ די ווייב, ברענגט מען אראפ די family, טאטע און מאמע, און מען טוט א צוויי טעג intensive, 10 שעה, 10 שעה מיט די therapist, און מען טוט אויף אסאך זאכן, דאס קענסטו נישט טון אין צוויי טעג, דאס קענסטו נישט טון אין, דאס קענסטו נישט טון אין א מינוט. עס איז א process. ס'נעמט ס'נעמט אפילו צוויי חדשים ווילאנג דו קומסט צו צו דעם. Wow. Okay, so גידי, any questions נאך געבליבן? יא, איין זאך. דאס אלעס וואס דו זאגסט דא איז זייער א גוטע זאך ווען איינער reach ט out צו דיך, און ווען איינער decide אז ער קומט צו דיך. ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס זיי זענען perfect, גארנישט איז נישט קיין פראבלעם מיט זיי, זיי זענען די perfect מענטשן אין די וועלט. און ער האט א ווייב, ער האט friends, און יעדער איינער זעט דער מענטש האט א פראבלעם. וואס איז די עצה פאר די מין מענטשן? וויאזוי קומען זיי אן צו דיר? איך האלט די ווייב, די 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 family members, די חברים זאלן גיין רעדן צו אים, האבן א honest conversation מיט אים. עס איז זייער אסאך מאל אפן מורא צו רעדן. רעד צו אים, זעץ זיך אראפ, האב נישט קיין מורא, קוק אים אריין אין די אויגן אריין און זאג אים, hey, something is up with you. איך האב נישט ליב וויאזוי דו פירסט דיך אויף. דו טוסט דאס און דאס און דאס. זאגסט אז ווען מענטשן וואלטן ווייניגער מורא געהאט וואלט וואלטן אסאך מער מענטשן געגאנגען פאר help ווען זיי דארפן? יא, און איך האלט אויך זייער שטארק, קיינער זאל נישט ווארטן ביז די לעצטע מינוט. קיינער זאל נישט ווארטן ווען מ'האט שוין, ווען זאכן, מ'האט שוין, מ'האט שוין אלעס אוועקגענומען און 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 מ'האט זיך שוין געשלאגן און מ'האט זיך שוין געהארגעט. ס'דא א פראבלעם, address עס, ס'איז דא help דארט. ס'איז נישט קיין גרויסע זאכן אוועקצוגיין, rather זאלסטו האבן א קראנקע לעבן פאר 10, 15, 20, 30 יאר, נעם אראפ זעקס חדשים פון דיין לעבן, א יאר, נעם נעם vacation, מ'קען עס אויספיגערן, אפילו דו האסט קינדער, און גיי העלף דיך. און איך און און די family דארף עס support ן, איך האלט זייער שטארק, איך מיין most מענטשן וואס קומען אריין צו מיר איך try איך at least זאל האבן א די family זאל support ן זייער שטארק, ווייל א מענטש קען זיך נישט גיין העלפן ווען ער האט נישט קיין סאך support outside, און ס'איז שווער, it's not easy, ווייל די addict, די addict, די family פון די addict איז סאך מער קראנק ווי די addict אליינס, אדער ווי די mental health אליינס, ווייל זיי ווערן משוגע. ס'איז chaos, ס'איז דראמא, און אסאך מאל ווען א מענטש קומט אריין, דארף איך פשוט ארבעטן אויף די family, פשוט די chaos זאל איך פארמאכן, ווייל זיי זענען צוגעוואוינט צו די chaos און די דראמא, זיי מיינען יעדן טאג גייט געשען עפעס, און וואס איז היינט געווען, וואס איז מארגן געווען, ס'איז גארנישט, גארנישט גייט נישט פאר, מ'דארף דאס שטיל מאכן, און די family דארף אויך אסאך therapy, ס'איז נישט נאר די מענטש אליינס ווען ער קומט אריין, ס'איז אסאך סאך אלעס זייער אסאך זאכן אין די זייט וואס מ'דארף קעיר נעמען, און די זאכן נעמען, so אז דו האסט איין, אדער אדער ווארטסטו ווילאנג ס'ווערט chaos אינגאנצן, זאכן זענען צרות, אדער גייסטו צו דיין חבר און זאג אים, hey, אהובי ידידי איך האב דיך זייער שטארק ליב, אז איך מיין ס'איז דא א פראבלעם דא. נישט איינער, ס'איז אפאר חברים זאלסט צוזאם זעצן מיט אים. און מענטשן האבן דאס נישט ליב צו טון ווייל ס'איז uncomfortable. זייער uncomfortable. צו face ן איינעם אין די פנים און זאגן ס'איז א פראבלעם. מ'דארף זיין honest, מ'דארף זאגן דעם אמת. די ערשטע זאך וואס קען געשען איז צוריק כאפן א פראסק אין פנים. ער וועט דיר זאגן איך וויל נישט גיין. אבער ס'איז דא family, ס'איז דא זיין ווייב, ס'איז דא די, טאמער האט מען נאכנישט חתונה געהאט, איז דא די טאטע, די מאמע, ס'איז דא חברים. מענטשן גייען דורך פראבלעמען, און מ'מעג צוגיין צו א חבר און זאגן hey איך האב א פראבלעם. אפשר העלפסטו מיך? מענטשן האבן מורא צו בעטן help, מענטשן ציטערן צו בעטן help, מען האט מורא מיט רעדן, מיט שמועסן, מיט געוואר ווערן, so דו גייסט suffer ן פאר דעם? האב די courage, האב די courage, pick up א phone, גיי אריבער צו יענעם, זאג אים די פראבלעם, זאג אים דו האסט א פראבלעם, יעדער וועט דיך respect ן, ס'איז נישט קיין בושה, any פראבלעם, הייב אויף, רעד, און ס'איז דא help פאר יעדע זאך, מ'דארף נישט ווארטן ביז ס'ווערט שפעט. כ'זע constantly יעדן טאג בחורים זיי האבן mental health issues און ס'ווערט ערגער און מ'גייט צו די דאקטער און די דאקטער געבט די די medicine און די דאקטער קוקט אים אן פאר צוויי מינוט און געבט אים די medication. ער דארף האבן א פלאץ, געב לייג אים אריין פינף זעקס חדשים זיבן חדשים לאז אים לאז אים לאז אים זיך בארואיגן לאז אים אויספיגערן זיין לעבן און כ'רעד צו anybody. א אינגערמאן איז דורכגעגאנגען א שווערע לעבן, דורכגעגאנגען א שווערע upbringing, אפילו נישט דורכגעגאנגען, ער איז דורכגעגאנגען א traumatic event, א traumatic event קען זיין anything, anything קען געשען וואס bother ט אים, וואס ס'גייט דורך ביי איינעם מיינט נישט ווי יענעם bother ט עס, יעדער האט א אייגענע, יעדער האט א אייגענע perception וואס איז פארגאנגען אין זיין לעבן, וואס ס'באדערט אים. ווי אזוי ער נעמט אן די reality. ווי אזוי ער נעמט אן די reality. ביי איינעם א accident איז געפערליך, ער קען שוין נישט פארן קיין קאר, מען דארף מאכן exposure therapy, ס'איז געפער, ער קען נישט גיין קיין elevator ווייל איינמאל די elevator געבליבן stuck, ביי איינעם איז עס גארנישט. ביי איינעם געדענקט אפילו נישט די story א וואך שפעטער. יא, so ביי יעדעם איז עס אנדערש און מען קען נישט minimize ן די זאכן, מען קען נישט אוועק מאכן די זאכן, און נישט און און איך האלט אז דער עולם, איך מיין ס'איז א וועלט היינט, מ'איז מער educated, אבער איך האלט דער עולם דארף ווערן נאך מער מער educated. מ'האט אויך געשמועסט אויף כ'מיין צוויי episodes צוריק מיט ארי פעפערקארן, יעדע מענטש איז דריי phone calls away פון די most powerful people אין די וועלט, דו קענסט אים, ער קען א צווייטן, ער קען א דריטן, דו קענסט מאכן א phone call און טרעפן help פאר די situation, so מ'דארף נאר זיך אראפזעצן טראכטן פאר פינף מינוט, וואס קען איך טון what can I do to help myself, און מ'קען מ'קען רופן רופן די most powerful מענטשן אין די וועלט זאלן דיך העלפן. but דאס איז ווען מען decide שוין, און מען איז lucky אז מען decide דאס, because אסאך מענטשן don't get to that. מ'דארף האבן די courage דאס צו טון, איך זאג אז אסאך מענטשן call ן מיך, און איך רעד צו מיר אליין ווען איך האב געטון דאס, די courage צו גיין זיך העלפן איז א איז א מורא'דיגע surrendering, א ביטול. און נאכדעם קומט שוין שפעטער ווערסטו גאר אזוי צו זיין honest מיט דיין ווייב, וואס ווילסטו? דו ווילסט זיין honest אדער ווילסט ווייטער פאפן? דו ווילסט זיין, דו ווילסט טון זאכן אזוי האלבוועגס, אזוי sneaky, אדער דו ווילסט זיין מיט integrity, דו ווילסט טון אזוי ווי ס'איז, אזוי וועט דיך נישט גארנישט bother ן. ווייל די אלע זאכן וואס דו גייסט טון, טאמער גייסטו טון אביסל אנדערש, גייסטו האבן די guilt און shame, און ס'גייט אריינגיין און ס'גייט קאכן און קאכן און קאכן, ווילאנג ס' burst, ס' burst, ווייל דו ביסט נישט honest. right, but אסאך מענטשן זענען אזוי deep און זיי קענען נישט אנקומען צו די point עס צו realize ן. מ'קען יא אנקומען, מ'קען, anybody קען אנקומען. זאגסט זאגסט יענער גייט anyway אנקומען, אבער ס'גייט אדער גייט עס זיין פארדעם אדער נאכדעם. anybody קען אנקומען, דארפסט אנהייבן טון די ארבעט, דארפסט גלייבן אין באשעפער, נאר אין באשעפער, דו ביסט נישט דער באשעפער, דו קענסט נישט טון וואס דו ווילסט, און דו דארפסט טון די ארבעט. דו דארפסט, דו דארפסט ווערן honest מיט דיך, דו דארפסט זען וואס טוט זיך, דו קענסט נישט ארומגיין מיט די זעלבע ליגנט, מיט די blame ען, און victim mode, you name it. דארף זיך אויפוועקן צו reality. יא. Okay, פאר מען ענדיגט יעדע episode, בעט איך די guests צו געבן א 60 second message פאר כלל ישראל. Usually it sums up אלע ideas צוזאמען, אדער א different message וואס דו פילסט איז וויכטיג פאר מענטשן צו וויסן. קוק גראד אריין אין די קעמערע און give your 60 second message. Wow, 60 seconds? כ'האב יעצט גערעדט דא ווייס איך ווי לאנג. איך פיל אמת'דיג humble און איך בין זייער excited צו וואס כ'האב געטון דא, וואס כ'האב גע share ט מיין story און כ'האף זייער שטארק any פון די listeners גייט עפעס ארויסנעמען פון די פון די פון די episode. כ'מיין כ'האב גע cover ט גאנץ אסאך זאכן. איינער וואס האט any issue, any problem, call מיך, איך בין available. טאמער call איך נישט גלייך צוריק, שיק מיך א text message. יש תקווה, ס'דא help פאר יעדעם איינעם, דארף נישט ווארטן ביז די לעצטע מינוט. ס'איז זיין mental health, ס'איז זיין any any אנדערע issues, אפילו מען ווייסט נישט צו יא דא issue צו נישט דא issue, ס'ווערט אויפצוהייבן א phone call און פרעגן בכלל צו ס'איז א פראבלעם צו נישט, און נישט ווארטן ביז שפעט. און איך וויש זיך, איך וואונטש דיך אן ס'טאמער אסאך הצלחה מיט די זאכן וואס דו טוסט, און ס'איז געווען א pleasure צו זיין דא מיט דיך. Thank you, איך האב נאר איין זאך, איך וויל וויסן ווי אזוי reach ט מען out צו דיך? קען ארויס reach ן צו מיין, קענסט עס לייגן אויף די. כ'גיי עס לייגן אין די description. יא, לייג עס אין די description, און ס'איז דא מיין website דארט, ס'איז דא מיין number, email address, און anybody וואס דארף any help, אז איך קען העלפן איין, אז איך קען העלפן איין מענטש פון די episode איז שוין געהאלפן. Wow, thank you so much again for coming on, און יידיש שכוח פארן ארויפקומען, hopefully וועסטו רעדן מער אין די נעקסטע episode, און It's gonna take time, but yeah, eventually. Okay, no problem, thank you נפתלי פארן ארויפקומען, און I really appreciate it, און until next time, זיי געזונט. צייט צו זיך הייבן און זיך אליין גלייבן. מחשבות לאז זיי גיין, דו ביסט פיין, ביסט נישט קליין, דו ביסט שיין, א נשמה'לע לויטער און ריין. ס'איז צייט צו זיך הייבן און זיך אליין.